Ja urodziłam się w Rutkach-Kossakach. To zupełnie miejsce jest takie przypadkowe. Natomiast moja mama pochodziła z Jedwabnego, co jest znaczące, a mój ojciec pochodził z Bronowa. Oni się pobrali i zamieszkali w Rutkach-Kossakach, ponieważ mój ojciec był operatorem maszyn sprzętu ciężkiego i tam właśnie skierowano go do pracy, co spowodowało, że no właśnie wynajęli część domu u niejakich państwa ostaszewskich i tam zamieszkali. Mieszkali tam około 5 lat i ja się właśnie tam urodziłam. To miejsce też jest dla mnie bardzo takie charakterystyczne. Ja zawsze przyznaję się do tego, że urodziłam się w Rutkach-Kossakach, chociaż czasami ludzie jakoś tak patrzą dziwnie, bo nie wiadomo, gdzie te Rutki, prawda, są w ogóle. No ale ja mówię o tym miejscu urodzenia, bo dla mnie to jest taka moja identyfikacja bardzo ważna. Natomiast ponieważ moja mama rodziła kolejne dzieci, to w którymś tam momencie ja byłam pod opieką moich dziadków, rodziców mojej mamy, w Jedwabnem właśnie mieszkających przy rynku. I u nich się właściwie wychowywałam pomiędzy ludźmi dorosłymi, ponieważ mamy mojej siostra, najmłodsza, była ode mnie o 16 lat starsza. No więc właściwie z tą Krysią myśmy tam się razem u tych dziadków gdzieś rosłyśmy, prawda, obie obok siebie. Moja ciotka Krysia już nie żyje. No i tam właśnie w tym Jedwabnem spędzałam właściwie większość tego czasu do 7 roku życia, zanim nie poszłam do szkoły, a w międzyczasie rodzice moi się przenieśli z Rutek właśnie Kossak do Szepietowa, co też jest istotne, prawda? Bo jak w tych Rutkach mieszkaliśmy to na tej ziemi wiskiej jeszcze, prawda, na tym Mazowszu Łomżyńskim, a potem właśnie już gdzieś tam na Podlasiu. Ja w jakiś sposób czułam tę swoją odrębność taką kulturową, ona mnie już jakoś ona dawała mi o sobie znać już wtedy, bo ja jestem bardzo czuła na takie wszystkie te tematy związane z moim dziedzictwem kulturowym i z tym, jak ja jestem ukształtowana pod względem wrażliwości, takiej też właśnie dotyczącej tych wszystkich kwestii kulturowych. No więc ja u tych moich dziadków przebywałam właściwie tak non stop. Oczywiście od czasu do czasu moja mama przyjeżdżała do mnie, czy rodzice, do tego Jedwabnego, no bo to nie było daleko, albo ja z kolei przyjeżdżałam do tego domu rodzinnego i tam czasowo przebywałam. Także właściwie też się czuję, ponieważ jestem najstarszym dzieckiem moich rodziców, czuję się troszeczkę oderwana od mojego rodzeństwa, dlatego że no właśnie byłam tą najstarszą i nie wychowywałam się z nimi, czyli jak się mówiło wtedy, nie chowałam się z nimi, prawda? Co jest takie charakterystyczne też. No i właśnie w tym Jedwabnem ja po raz pierwszy zetknęłam się z tymi tematami dotyczącymi społeczności żydowskiej. I w okolicznościach bardzo dla mnie takich, jak ja sobie później je uświadomiłam, które mi się kodowały w mojej dziecięcej pamięci w taki sposób, że jakoś tak wzbudzały we mnie taką strunę czujności pewnej. Tak jak dziecko na przykład chciałoby mieć dostęp do tajemnicy, prawda? Coś się przeraża, coś się zaciekawia, to u mnie to było na poły, jeśli chodzi o tę społeczność żydowską, prawda? Trochę przerażające, trochę zaciekawiające i właściwie ja nie wiedziałam, jak mam się do tego odnosić, ale później te tematy się jakoś rozwijały, pojawiały się obrazy, które się nakładały na siebie i rosła we mnie taka rodzaj jakiejś takiej dociekliwości może, ale nie było mi dane mieć dostępu do takich informacji z pierwszej ręki, że tak powiem, chociaż właśnie jak gdzieś tam słyszałam takie wypowiedzi typu na Żydach się wzbogaciła. To za Żydów tak ma, jak się komuś jakieś nieszczęście przydarzało. I dosłownie ten rzeczownik Żydzi, właściwie słyszałam w różnych kontekstach takich poznawczych, chodziło się na kirkut, ale to dopiero później uświadomiłam sobie, tak chodziło się na orzechy do takiego miejsca naprzeciwko cmentarza katolickiego w Jedwabnem. I tam właśnie, to już ja byłam wtedy starsza, bo ja miałam też w tym Jedwabnem starsze od siebie o wiele rodzeństwo cioteczne, z którym też jakoś tam się kontaktowałam i z którym gdzieś jakoś żyłam. Chociaż właściwie myśmy też, jak sobie uświadamiam po latach, byli tacy osobni.
Znaczy ja byłam taką wnuczką moich dziadków, natomiast tamto rodzeństwo, mimo że było wnuczętami moich dziadków, to jednak ono było traktowane tak osobno. Ja zawsze tutaj we mnie się budziła takie rozgoryczenie właściwie. Patrzyłam na swoich dziadków jako niesprawiedliwe osoby. Zastanawiam się, dlaczego oni mnie wyróżniają, a ich jakoś tak od siebie oddzielają, prawda? No to były takie historie, które też ja się do dzisiejszego dnia z nimi nie pogodziłam i jak widzę to moje rodzeństwo cioteczne, jak ono budowało swoje poczucie własnej wartości i że to budowanie tego poczucia własnej wartości skończyło się u nich gdzieś dopiero w okolicach, kiedy zrozumieli, że są wartościowymi ludźmi, w okolicach 50 roku życia albo nawet później, to jestem przerażona tym absolutnie. Więc tam w tym Jedwabnem nie było odpowiednich takich warunków dla wszystkich do życia, które by mogło kształtować człowieka w takiej jakiejś przestrzeni pewnego takiego dobrostanu, prawda, czy jakiejś takiej radości dziecięcej. Tego nie było. Ja właśnie z tym moim rodzeństwem czasami chodziłam do tego lasku właśnie na orzechy laskowe, które tam rosły, do tej leszczyny, tak mówiono do leszczyny, prawda. Później na Kirkut, ja nie wiedziałam, co to znaczy, no ale gdzieś później to jakoś, prawda, echem przywołane zostało w mojej pamięci. No i tam jak się zrywało te orzechy, ja byłam najmłodsza z tego rodzeństwa, więc z tego mojego ciotecznego rodzeństwa, więc jak żeśmy tam chodzili, to ja nie sięgałam tych gałązek, na których rosły te orzechy, więc, a tam były kamienie. Było mnóstwo liści, pamiętam, mnóstwo takich zeschniętych liści. To było to pierwsze takie podłoże, ta warstwa, prawda, tych liści z tej leszczyny. I gdzieniegdzie wystawały ostre kamienie. Nie wiedziałam co to, ale one mi wtedy służyły do tego, się takim dobrodziejstwem pod moimi nogami nagle, że ja mogłam na nie stanąć i chwycić tę gałązkę leszczynową, żeby móc z niej zerwać orzech. Ale wcześniej te orzechy jeszcze jadłam, mimo że nie zrywałam ich sama, bo to rodzeństwo moje przynosiło je i pamiętam jak siadaliśmy przed tym domem, w którym mieszkali moi dziadkowie w Rynku. To była taka własność, prawda, z miasta, bo te domy takie właśnie tam w tym centrum koło kościoła, one były właśnie własnością miasta i moi dziadkowie wynajmowali tam to mieszkanie jedno. I myśmy wychodzili przed ten właśnie dom i tam braliśmy kamyki jakieś takie większe i te orzechy rozbijaliśmy. Tam to serce orzeszka laskowego było zwykle takie właśnie jakieś takie bardzo takie następne. Ja pamiętam do dzisiejszego dnia, jakie te orzechy były smaczne. One były bardzo takie. Przecież orzechy są tłuste ogólnie rzecz biorąc, prawda? Mają taką, dodają energii człowiekowi, a te były takie właśnie jakieś wyjątkowo słociutkie. Ja nigdy więcej już nie jadłam orzechów. Zresztą w którymś momencie się dowiedziałam, że orzechy, jestem użulona na orzechy, więc też jakiś miałam do tego dystans. Ale ja nigdy w życiu później nie jadłam takich orzechów pysznych, jak te właśnie laskowe orzechy, takie świeże, młode, prawda, przynoszone z tego. Pamiętam, że też niektórzy chodzili już wcześniej, nim te orzeszki, nim się zawiązał ten owoc, to je tam zrywali i one były puste wtedy, miały tę watę taką jeszcze w sobie. Te orzechy były pyszne. No więc jadłam orzechy z tego cmentarza, jak się okazało, żydowskiego, z tych leszczyn, prawda, które na tym cmentarzu wyrosły, nieświadomie. I w ogóle w tym jest jakaś dla mnie taka niezwykła moja relacja i budowanie tej mojej świadomości. Nie potrafię tego nazwać, ale wiem, że to było bardzo na mnie wpływające, kiedy skonfrontowałam później to moje doświadczenie dziecięce z już tymi świadomymi, czy też nie do końca uświadomionymi jeszcze może wtedy wyborami dotyczącymi drogi takiej zawodowej i tego takiego zajęcia się pewną przestrzenią aktywności takiej badawczej, która związana jest ze społecznością żydowską miast i miasteczek ziemi łomżyńskiej. No więc właśnie to doświadczenie, to jedwabińskie doświadczenie, to szeptanie, to na przykład wskazywanie na taką panią, która mieszkała w Jedwabnem, na nią mówiono Hancia. Ona była taką postacią, nieduża kobieta, która miała przepiękne włosy
i wyraźnie przemalowany na blond, ale taki blond, który po prostu aż raził. Jak się okazało, ona ukrywała swoje pochodzenie żydowskie właśnie w ten sposób, takimi atrybutami, które gdzieś brała z tej przestrzeni takiego bycia Polką, prawda, w cudzysłowie. Ja to tak rozgraniczam, może nie wyraziście, ale ja mówię to specjalnie tak, żebyście Państwo też jakoś wiedzieli, jak ja to odczuwałam, jak odbierałam i jak ja to gdzieś przez swoją wyobraźnię i doświadczenie przeanalizowałam i podaję. A to jest ważny motyw tej pani Hanci, ponieważ na nią mówiono Żydówka. Tam pewnie, nie wprost do niej, ale nazwano ją Hancią i mówiono, że ona jest Żydówką. Ona mieszkała też w Rynku, miała 2 córki, jedna z nich się przyjaźniła z moją ciotką, właśnie tą Krysią, o 16 lat ode mnie starszą. No i pamiętam, że po latach usłyszałam, bo ona przeprowadziła się, ta kobieta, do Łomży i usłyszałam od kogoś taką informację, też ten ktoś wiedział, że ona miała korzenie żydowskie. Taką informację, że ona w swoim domu, w pokoju, do którego się wchodziło od razu, kiedy się wchodziło do jej mieszkania, przechodząc przez przedpokój, miała na ścianie powieszony taki gobelin z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej. I zawsze mówiła, że ona to jest katoliczka. Zobacz, jaki mam piękny gobelin z Matką Boską, prawda, się modlę. Ona właśnie gdzieś jakoś tak chciała zagiąć tę czasoprzestrzeń na użytek tego, żeby nie naznaczano jej tym, że ona jest tą Żydówką. Ja później poznałam jej historię, ale i też poznałam jej wnuczki. Przez zupełny przypadek kiedyś mi się zdarzyło, byłam na warsztatach w szkole podstawowej w Nowogrodzie i tam właśnie okazało się, że tego dnia, kiedy ja byłam na tych warsztatach w tej szkole, po raz pierwszy do pracy również przyszła ta wnuczka tej pani Hanci, która tego dnia, kiedy ja się tam pojawiłam i skończyłam zajęcia z tą młodzieżą prowadzone w ramach takich moich autorskich warsztatów onomastyczno-genealogicznych, wyszłam z tej sali, poszłam do pani dyrektor i ta pani właśnie, ta wnuczka tej pani Hanci, była tam, ponieważ pierwszy dzień przyszła do pracy jako zastępczyni dyrektora tej szkoły. I ona zaczęła mi mówić o sobie, że ona też się pasjonuje genealogią, czyli interesuje ją genealogia, ale ona ma małą wiedzę na ten temat, to ja zaczęłam działać. I ona mi padło jedwabne. I ja od razu wiedziałam, o kim ja mówię, prawda? O kim ja mam mówić. Powiedziałam jej właśnie, ona mi, no właśnie, proszę pani, wszyscy wiedzą o mojej babce, a ja niczego nie wiem. I myśmy zaczęły się wymieniać, prawda, takimi informacjami. Pani w tym momencie zajmuje dość ważne stanowisko jako osoba, która wpływa na edukację w Łomży. Ja myślę, że, bo wtedy ten kontakt jakoś się tak odsunął, ale człowiek ma różne zajęcia, odsunął się ten kontakt, ale ja myślę, że do tego kontaktu wrócę i to będzie naturalna droga. To, że ona awansowała w swojej, prawda, takiej karierze zawodowej i to, że ona ma takie, a nie inne korzenie, spowoduje, że my coś jeszcze wspólnie zrobimy, taką mam intuicję. I to wszystko nie jest przypadkowe, muszę Państwu powiedzieć. Ja to w ten sposób postrzegam. Dla mnie to jest taka siła po prostu gdzieś jakaś nadrzędna, która kieruje drogami ludzkimi. Jeśli człowiek staje ze sobą, ze swoją świadomością, prawda, swoją wiedzą w takiej prawdzie, to wtedy się następuje taka właśnie synergia, która powoduje, że my docieramy dokładnie tam, gdzie mamy dotrzeć, prawda? Tylko to musi być taki balans, takie zrównoważenie, może jakiejś zaciętości, czy jakichś tam innych takich motywujących zachowaniami człowieka postaw. No więc właśnie ta pani Hancia, to był jeden taki element, ale mieliśmy też państwa Cytrynowiczów w Jedwabnem, którzy to państwo Cytrynowiczowie byli dla nas dostarczycielami mleka krowiego. Ja chodziłam przez podwórko od moich dziadków, maszerowałam taką prostą drogą, przechodząc koło okropnej kałuży. I muszę o tym powiedzieć, ponieważ dla mnie ta kloaka, która tam była, nie była też przypadkowa. Ja dosłownie, jak pojadę do Jedwabnego, dosłownie gdzieś jakoś potrafię odtworzyć ten... Widziała pani wiedziała, że ja jestem wrażliwa na zapach, w jaki sposób jestem. I tam dosłownie były takie, jak się przechodziło przez podwórze mojego dziadka, że schodziło się z rynku, prawda, szło się tym podwórzem na drugą stronę ulicy Przestrzelskiej, to tam właśnie
były no, takie wychodki, prawda, jeden po drugim. I nie wiem, to szambo chyba wybijało, ale była taka okropna kałuża, duża, tam się czasami nie dało przejść, tam przeskakiwać trzeba było mnie. I to tak śmierdziało strasznie. To był taki smród okropny i dla mnie później ten fetor był jakimś takim odniesieniem do tego, co było niszczące, jest nadal w świadomości decydujących o tym takim ogólnym odbiorze jedwabnego ludziach. Dosłownie. Ja po prostu do dzisiejszego dnia tę kałużę pamiętam. Ja nawet kiedyś miałam przejść przez to podwórko i ja po prostu się zaczęłam mówić, nie idę tamtędy, bo tam śmierdzi. Ja byłam tak wrażliwa, jak przechodziłam koło tej kałuży, ale musiałam los zatykać i szybko biec, a kiedy nawet gdzieś tam, to ja mi się po prostu chciało wymiotować. Miałam odruch wymiotny tak silny, że ja się go bałam, bo ja jeszcze powiem Państwu, że ja w ogóle nie mam czegoś takiego, że ja mam torsję. Nigdy nie miałam żadnych torsji. Po prostu nie, u mnie tak nie działa przewód pokarmowy, że tędy, prawda? No nie. Dlatego to było tym bardziej dla mnie tak jakieś druzgocące, że ja musiałabym zwymiotować, bo to dosłownie wszystko mi podchodziło. No, smród był, do niczego innego nie jestem w stanie do żadnego innego, prawda, zapału, który gdziekolwiek jakoś, no właśnie mi się kojarzył z takim wetorem, nie jestem w stanie przyrównać, no było coś okropnego. No to zakodowało się w mojej pamięci jako ten zapach, którego po prostu nie jestem w stanie znieść, a jak sobie nawet go przypomnę, to jest niedobrze. Więc przechodziłam koło tej, z taką niedużą litrową kaneczką, to się nazywał kaneczka, prawda, i szłam do państwa Cytrynowiczów i oczywiście po latach dowiedziałam się, że państwo Cytrynowiczowie byli Żydami jedwabińskimi. To znaczy, no, to wszyscy wiedzieli, oni byli tacy jakby spojeni z tą społecznością jedwabnego. Ja do dzisiejszego dnia pamiętam pana Cytrynowicza. Jak mówię Państwu, to odtwarzam sobie tego człowieka, prawda? Jego posturę i w ogóle taki łagodny, sympatyczny człowiek. No i jeszcze ludzie, którzy nazywani byli grądowskimi albo grąckimi, czy ja jakoś myliłam, prawda? Gdzieś w mojej świadomości to się myliło, ale teraz wiem, że to są grądowscy, że ci Państwo mieli na nazwisko grądowscy, też byli postrzegani jako Żydzi, tacy zasymilowani i o nich się mówiło i ja to też gdzieś słyszałam i to nie tylko z Księgi Pamięci odtwarzam, ale właśnie gdzieś w swojej świadomości odtworzyłam z tego, że na nich, na tych ludzi wskazywano jako też na Żydów, przechrztów właśnie. To wtedy ja jakby później na ich przykładzie dowiadywałam się, co to znaczy być przechrztą, prawda? Że to jest takie napiętnowanie, to jest piętno na człowieku. Więc te wszystkie modelowe niejako odniesienia do przedstawicieli społeczności żydowskiej, którzy żyli i byli identyfikowani przez tę społeczność polską, że tak powiem, prawda? Jako Żydzi, no ja wyniosłam z tego jedwabnego. Czyli właściwie takie paradygmaty, prawda, odniesienia tych relacji polsko-żydowskich, w sensie nie ludność, prawda, tylko właśnie poszczególni członkowie, jacyś tacy, no jak ci ocalali, prawda, Żydzi jedwabińscy. To ja stamtąd wyniosłam właśnie to nastawienie takie do nich, to opisywanie ich, no ono zawsze było naznaczone jakąś takim dystansem. Chociaż myśmy z tymi państwem Cytrynowiczami, czy moi dziadkowie, byli jakoś tak, chyba nawet jakoś zaprzyjaźnieni, bo ja potem lekko chodziłam. Zawsze już ono było i to pamiętam, to była taka łagodność, po prostu ja wiedziałam, po co idę, prawda, oni to mleko wlewali do tej kanki, ja szłam do domu, przychodząc przy tej kałuży, no i tak to się działo, prawda, stale. No i to jest właśnie to jedwabne z mojego dzieciństwa, tak zapamiętane, a później to oczywiście te wszystkie przestrzenie informacji, które Państwu w tym momencie podałam, one się uzupełniały, prawda? Nabierały takiej formuły pewnej biografii tych przedstawicieli, czy jakichś takich narracji, które są związane z dalszym życiem tych ludzi, prawda? Więc to wszystko się nadbudowywało bardzo. Normalnie nie powinno, bo ja w Jedwabnem nigdy nie mieszkałam, prawda, w dorosłym swoim życiu. Jeździłam też rzadko już później. No więc to tak, poza tym już dzisiaj to tam nie ma praktycznie nikogo z mojej rodziny, ze strony mamy poumierały, wszystkie albo wyjechały. I dość, że jeszcze powiem taką rzecz, którą też opowiadało się w mojej rodzinie. To mama mi opowiadała, i to z przekazu mojej mamy wiem, że moi dziadkowie, moja babcia,
mówiono, że się wyrabiała u Żydów. Babcia miała, dziadkowie moi mieli 7 dzieci, no i właśnie babcia chodziła do tych przedstawicieli społeczności żydowskiej jedwabnego, Żydów jedwabińskich, żeby im pomagać w różnych takich domowych sprawach. Podobno no, była taka, babcia moja była bardzo taką czystą osobą, znaczy umiała zrobić porządek, prawda, pięknie wyprasować, poukładać, no, i u niej wszystko było zawsze wykrochmalone, więc ona chodziła podobno tam prać i sprzątać. W ten sposób dorabiała. Natomiast i zawsze w tym domu rodzinnym moich dziadków mówiło się dobrze, prawda, o tej społeczności żydowskiej. Też pamiętam, to już ze wspomnień, też moja mama o tym mówiła, że jak nastąpiły te okoliczności zagłady Żydów jedwabińskich w tej stodole w Jedwabnem, to tego właśnie dnia, wtedy moja babcia zresztą była w ciąży z moją mamą, co dla mnie też już dzisiaj nie jest przypadkową jakąś sytuacją. Moja mama urodziła się 15 października, a w lipcu miały miejsce te wydarzenia. I opowiadała mi mama, prawda, to z jej przekazu, czyli w domu była mowa o tym. Podobno pojawili się jacyś przedstawiciele tej społeczności żydowskiej i prosili dziadków moich o to, by kogoś tam z nich przechowali. Natomiast moja babcia ukryła dziadka. Powiedziała, że nie przyjmie, bo ma tutaj dzieci. A dziadka mojego ukryła. Dziadka Sokowskiego, Czesława Sokowskiego. I dopiero ja po latach zrozumiałam, co mogło być przyczyną, że ona dziadka ukryła. No po prostu jakieś dziwne. Tym ludziom odmówiła, dziadka ukryła. Co w ogóle, prawda? No i ja mojej mamy zapytałam wprost, czy dziadek miał korzenie żydowskie. Powiedziała, co ty, dzieciaku? Absolutnie. Jak ja zaczęłam się zajmować tą tematyką żydowską, to moja mama powiedziała, przestań, nie rób tego. Przyjdą i ci głowę ukręcą. Nie zajmuj się tym. Ale no, rodziły się pytania, prawda? Rodziły się pytania. Ja patrzyłam na fizjonomię moich wujków, cioć, na dziadka mojego, który był nader pobożny zawsze. I mi wiele rzeczy się nie składało jakoś tak, prawda? Albo się składało w takim kierunku, którego ja nie mogłam potwierdzić w żaden sposób. Moja mama zaprzeczała zawsze, prawda? Nie, co ty mówisz? Co ty mówisz? Prawda? Na takiej zasadzie. No i właśnie, i teraz już jak ten wątek podjęłam, to już powiem panu, że gdzieś jakoś we mnie doświadczam tego tak naprawdę jakiejś takiego niezwykłego uczucia, które no właśnie mówi mi, jak nic nie jest przypadkowe w życiu, prawda? Jak nic nie jest przypadkowe i to naprawdę tak bardzo, bardzo mocno nie jest przypadkowe. I ci moi dziadkowie opowiadając właśnie o tej historii, czy babcia opowiadając, przekazując tę informację z tego lipca w Jedwabnem, opowiadała też o tym, że, i to moja mama, prawda, mi przekazała taką wiedzę i ja to, nie wiem, gdzieś może też słyszałam, ale wiem to na pewno od mojej mamy i to kilkakrotnie mama mi to mówiła, że wtedy, kiedy ta społeczność żydowska została poddana, prawda, tej zagładzie w tej stodole, to tego samego wieczoru jeszcze niektórzy mieszkańcy Jedwabnego zaczęli zasiedlać mieszkania tych ludzi. I w którymś momencie podobno moja babcia, która miała na imię Bronisława, z domu Gołębiewska, powiedziała dziadusiowi, mówi, wiesz co, może i my byśmy poszli gdzieś. Zobacz, ludzie idą, zamieszkują tam, tych już nie ma. I wzięła kołdrę, podobno i poduszkę i poszła do jednego z mieszkań. I usiedli tam, podobno z dziadkiem, posiedzieli ileś czasu i babcia moja, czy dziadek, nie wiem które z nich, powiedziało, że ja tu nie mogę być, ja tych ludzi widzę, ja nie, idziemy do domu.
Mimo że oni mieszkanie wynajmowali, mieli dużo tych dzieci, prawda, nie mieli swojego miejsca, takiego dachu nad głową, w sensie, że to należało do nich, prawda, tylko wynajmowali. I wyszli stamtąd i poszli tam, gdzie, prawda, mieszkali, a potem zamieszkali w rynku, zresztą nomen omen, w mieszkaniu pożydowskim. Zawsze w tym mieszkaniu, ja pamiętam, że był taki hak u sufitu. Nigdy wcześniej nie wiedziałam, do czego to służy, prawda, ale później dowiedziałam się, że to jest związane z koszernością i że prawda, to ma takie konotacje. Ale to też było coś, co zwracało moją uwagę. Nigdy nikt na ten temat nie powiedział. No, w innych mieszkaniach nie było czegoś takiego. No więc ci moi dziadkowie wrócili, prawda? A potem no to jakoś dostali to mieszkanie takie właśnie tam w tym rynku, ale to już na zasadzie pewnego przydziału takiego, prawda? Z jakiegoś tam takiego rozdzielnictwa miejskiego. No więc ja byłam dumna z tych dziadków, jak usłyszałam tę historię, że nie zamieszkali w domu, prawda? Tych Żydów, tylko po prostu wrócili na te swoje jakieś tam, czy w cudzysłowie swoje miejsce. No i tak. I potem po latach dowiedziałam się, że mój dziadek pochodzi z rodziny, w której matka umiera. Matka pochodziła z rodziny kokoszków. I jak robiłam sama badania onomastyczne związane ze społecznością żydowską ziemi łomżyńskiej i miałam już dostęp do całego tego materiału onomastycznego wyeksterponowanego z metryk, to okazało się, że właśnie te rodziny Kokoszków, czy nosiciele nazwiska Kokoszko, to byli polskiego żydowskiego pochodzenia. I to była bardzo, bardzo taka liczna społeczność. I mojego dziadka mama zmarła, jego ojciec ożenił się ponownie. W tej rodzinie było chyba 17 dzieci. Oni byli no, bardzo tacy rodzinni. I siostra rodzona mojego dziadka wyjechała do Stanów Zjednoczonych, zabrała drugą siostrę i przez całe życie ta kobieta, ta ciotka Maria, ona przysyłała mojemu dziadkowi i jego dzieciom paczki, przynajmniej córkom. Wysyłała paczki, pisała listy, wysyłała zdjęcia, w listach były dolary. Ona właściwie bardzo stanowiła takie znaczące zaplecze dla dobrobytu mojej na przykład rodziny, prawda? Znaczy nie mojej bezpośrednio, moich rodziców, prawda? Mojej mamy, rodziny. Czyli wpływała też na taki dobrobyt mojego życia. Jeszcze kiedy chodziłam do drugiej klasy szkoły średniej, to od ciotki dostawaliśmy paczki. Proszę sobie wyobrazić, tyle lat, przecież to była tylko ciotka. Ja poznawałam działania emigrantów łomżyńskich pochodzących z tej grupy społecznej, jaką była szlachta łomżyńska drobna. I tam były problemy z tym, żeby oni wysłali jakieś pieniądze, coś wysłali, prawda? No, oczywiście wracali, tam się dorabiali i tak dalej, ale proszę sobie wyobrazić, ta ciotka Maria, ona przez całe życie wysyłała nam paczki. Więc ja chodziłam w jakichś świetnych butach, takich mokasynkach. Pamiętam dzisiejszego dnia, to dla kobiety to jest takie, prawda, bardzo istotne. Przepiękne miałam buty skórzane z jakiejś jasnej skórki. To w ogóle było nie do pomyślenia. Ja miałam jakieś żółte z haftowanymi kwiatami na bokach kurtki na okoliczność zimy, na okoliczność deszczu. Jak deszcz padał, to ja szłam w płaszczu przeciwdeszczowym, bo moja ubierała do szkoły. Bo ta ciotka nam takie różne cuda przysyłała. Ona po swoich wnukach pakowała paczki i ona to robiła w sposób niezwykły. Jak ja poznałam, patrzyłam później na zdjęcia tej kobiety, prawda? Kręcone ciemne włosy, jasna cera. I na mojego dziadka, który zupełnie miał inny profil. Duży nos, zresztą ja mam po nim, w tej rodzinie mamy po dziadku duże nosy. Tylko dziadek mój to naprawdę duży nos. I właśnie był taki nieduży, takie pozapadane policzki, taki człowiek szczupły. No dla mnie fizjonomia absolutnie taka paradygmatyczna postaci mężczyzny żydowskiego. Oczywiście nie określonej, prawda, tam powiedzmy tej grupy.
Ta ciotka również. I ta jej rodzinność niezwykła. Jak ja czytałam później opracowywane pinkasy łomżyńskie, te nasze z cyklu przedniomeńskie, to ja tam znajdowałam mnóstwo takich sytuacji, które mnie zawsze zadziwiały. Ta taka właśnie wspólnotowość społeczności żydowskiej. Jak ja patrzę na społeczność polską, to widzę, ja wiem, że w każdej społeczności są te jakieś, prawda, tam takie tarcia, ale te wszystkie instytucje takie, prawda, wewnętrzne w gminie żydowskiej, które ocalały ludzi, którzy sobie gorzej radzili w życiu. To dla mnie to był jakiś taki wzorzec życia społecznego. Ja w ogóle chyba jestem tak w duszy komunistką, także to chyba też jakoś tak, takie zwichrowanie, ja na to patrzyłam w takiej społecznej, może bardziej socjalistką, ale w każdym razie, no to mi się bardzo podoba i te właśnie cechy tej mojej ciotki, takiej kobiety, która, no przecież w Stanach Zjednoczonych tyle lat, ona wyjechała chyba w roku 1923 do tych Stanów, a ona no ja jestem 66 roku, jak byłam w klasie drugiej szkoły średniej, no to sobie można wyobrazić, a ona stale nam przysyłała paczki. No jakie stara w gruncie rzeczy kobieta, a ona stale czuje się niejako z tą swoją polską rodziną spojona. Ona wie, że ona ma tam pomóc. Ona pisze listy do mojej mamy. Jak te listy przychodzą, mama je otwiera, czytamy je. Ona nam wysyła rozmaite rzeczy, poprzez książki do rysowania, do malowania. Ja miałam na przykład od niej kredki, 64, pamiętam, kredki w takim opakowaniu. Dzisiaj to jest powszedniość jakaś, ale wtedy, jak ja zaniosłam te kredki do szkoły i moi koledzy zobaczyli je, to po prostu zdębieli, że coś takiego w ogóle jest. Pożyczali ode mnie, żeby coś pokolorować. Tak? Więc to było takie naprawdę... Panie nauczycielki brały ode mnie, czy od mojej mamy właściwie, ale ja chodziłam w tych bluzkach, bluzki, żeby przeszyć u krawcowej, bo są takie piękne na przykład. Pamiętam, że jakieś fartuszki takie miałam niezwyczajne. Albo pamiętam, jak kiedyś braliśmy udział w takim montażu słowno-muzycznym i akurat przyszła paczka od ciotki Marii i tam w tej paczce było chyba ze 12 czy tam nie wiem ile białych, taftowych bluzeczek. Przepięknych, z rozmaitymi kołnierzykami, okrągłymi, kwadratowymi, większymi, mniejszymi, śliczne były te bluzeczki. A moje koleżanki, mamy, wiecie Państwo, no to siermięgę, prawda, tych czasów, tam lata 80. początek, no po prostu coś okropnego. I co? I moja mama mówi, tak jak są Wam potrzebne, to ja dam. Dam, każdej dam. I ponieważ znała się z moją nauczycielką języka polskiego, no to mówi, złożyła te bluzeczki, po prostu mniej więcej wszystkie miałyśmy tak podobne gabaryty, więc te bluzeczki poszły do tych moich koleżanek i później miałyśmy wszystkie ładne bluzeczki, prawda, białe. Takie no. Więc no to było niezwykłe. Te rzeczy, które przychodziły, na przykład nam się nie nadawały, to moja mama jeździła, pamiętam, do Białegostoku i sprzedawała na targu. I to było też zasilanie. Pamiętam, że jak no, ten handel jej poszedł, właśnie tu zmysł handlowy. Miała moja mama absolutnie, moja babcia absolutnie, ale zaraz jeszcze tam wrócę do tych dziadków. I to wszystko właśnie było takie, no, to jakieś tak się łączyło, prawda? Więc no, ta ciotka tutaj była takim też elementem, który znowu dopełniał mi pewnej takiej świadomości tych relacji, rodzinności, jakie w żadnych innych, no w tym kręgu tam, prawda, kulturowym, powiedzmy sobie takim, który później ja identyfikowałam, no raczej nie istniał, prawda? A tutaj było to coś takiego niezwykłego. No więc i teraz, gdybym tutaj miała jeszcze wrócić do tego właśnie wątku związanego z tą pamięcią też o tej społeczności żydowskiej Jedwabnego, to rozwijają się rozmaite takie historie, które ja na przykład pytam swojego rodzeństwa, tego ciotecznego, czy oni mogą coś powiedzieć, prawda? To już później, jak w dorosłym życiu im o tym mówiłam, bo kiedyś powiedziałam jednej ze swoich sióstr, a wiesz, że my możemy mieć korzenie żydowskie ze strony dziadka Sakowskiego? Ona mówi, co ty? Ja mówię, no tak. I na przykład u nich w rodzinie też było tak, ciotka mojej mamy, najstarsza siostra mojej mamy, ona była piegowata bardzo, tak, ale po prostu, no jak żadne tam nie było piegowate w tej rodzinie. Tak jak ja jestem blondynką, jedyna w tej rodzinie blondynka, jedyna. Ze strony mojego taty, ze strony mojej mamy nie ma żadnych blondynów, tylko ja jestem jedyna blondynka. To właśnie u tej ciotki, z kolei ciotki Haliny, najstarszej córki moich dziadków, siostry mojej mamy, która była
też ruda, miała przepiękne, tyle miała tych włosów, przepiękne, takie kręcone włosy, no bujne, była w ogóle bardzo ładną kobietą. I urodziła swoją córkę Basię, która z kolei właśnie jest tak strasznie ruda, też ma burzę włosów i jest piegowata. I to też jest ewenement taki w tej rodzinie właśnie, prawda? Najstarsza córka mojej właśnie tej ciotki. Więc tutaj to właśnie takie spoiwa, prawda? Gdzieś cały czas ja to tropię, to do mnie dochodzi, gdzieś jakoś taki mi wraca, jakby pukało cały czas do mojej świadomości to poczucie, czy jakaś ta identyfikacja taka dogłębna tej mojej tożsamości, która no może mnie zwodzi. Nie wiem, albo umacnia, ale wiem, że tak ma być po prostu. I to nie ma, niezależnie, prawda, czy ja to na plus, czy na minus postrzegam, a w każdym razie to jest dla mnie jakieś takie bardzo, bardzo ważne. No i gdzieś zgubiłam wątek, tak szczerze powiem. Pani mówiła o cioci Marii w Stanach. Tak. I mieliśmy jeszcze wrócić do dziadków. Tak, właśnie do dziadków mieliśmy wrócić i do Jedwabnego mieliśmy wrócić i właśnie już wracamy. Tak. Więc też taka charakterystyczna sprawa. Ja zresztą o tym napisałam we wstępie do Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego. Bo najpierw ustaliłam, że pan Paweł Kornacki napisze taki wstęp, ponieważ on się zajmuje w IPN-ie białostockim historią społeczności żydowskiej i no, ta historia tej społeczności żydowskiej Jedwabnego jest tak bardzo kontrowersyjna i jest tak bardzo trudna, że no, pomyślałam sobie, że jeśli historyk taki wyważony, który ma ciągle odświeżaną wiedzę na ten temat, jeśli taki historyk napisze ten wstęp, to ten wstęp będzie wartościowy. Ale okazało się, że jak dałam do recenzji to opracowanie pana Pawła, w moim przekonaniu naprawdę bardzo dobre opracowanie, w sensie takim, że ono było, wydaje mi się, takie neutralne dość, a pokazywało perspektywę badawczą, prawda, tego, co dotychczas o tym Jedwabnym napisano. Ale pani recenzentka powiedziała, że jeśli ten jego wstęp w tym Pinkasie Jedwabnego ma być zamieszczony, to ona nie zgadza się na to, żeby ona była wymieniona jako recenzentka tego tomu. No to mi ręce opadły. Mówię, kurczę, no. No więc dobra, mówię, to ja napiszę wstęp w takim razie, jakiś. No i zaczęłam pisać ten wstęp. I napisałam ten wstęp i dałam panu Pawłowi Kornackiemu do przeczytania, myślę sobie, no niech on to jakoś, niech na to spojrzy. I on po jakimś tam czasie zadzwonił do mnie i mówi tak, pani Małgorzato, wie pani, jeśli mam być szczery, no bo on historię Jedwabnego, prawda, i tej społeczności jedwabińskiej, żydowskiej zna. Mówi, jeśli mam być szczery, to ten pani wstęp jest dla mnie najcenniejszą sprawą i to pani miała go napisać. No więc ja napisałam go nie w takim wymiarze poznawczym, z jakim się dzielę w tym momencie, prawda? Ale gdzieś jakieś takie te elementy, fragmenty tych swoich doświadczeń takich uświadomionych tam też zawarłam. I między innymi napisałam tam o tym, że moja babcia, która właśnie się wysługiwała u tych Żydów, jak to się wtedy mówiło, po tym już jak ta społeczność stamtąd zniknęła, to ona między innymi zajmowała się handlem. Handlowała masłem, jajkami też kupowała, czyli jakby przejęła od tej dynamiki takiego życia gospodarczego, jaką społeczność żydowska reprezentowała, bo to właściwie, prawda, mówi się zawsze o żydowskich handlarzach, drobniejszych, prawda, większych, ale to właśnie ta społeczność żydowska, ona miała taką świadomość pracy takiej własnej, zarobkowej, której ta społeczność polska nie miała. I ja uważam, że społeczność żydowska w każdym mieście, miasteczku tego regionu, przynajmniej który tu jakoś rozpoznałam, była takim wzorcem dla tej społeczności polskiej. I moja babcia właśnie nauczyła się od Żydów tego, co było związane później z tym, że ona mogła utrzymać rodzinę. No bo zajmowała się, jak mówię, tym handlem, ale też robiła jeszcze jedną taką ciekawą rzecz, a mianowicie farbowała ubrania. Oczywiście zarobkowo. I ja pamiętam do dzisiejszego dnia, ponieważ w tym domu tych moich dziadków, przy tym rynku stojącym, była kuchnia taka kaflowa
I pamiętam, na tej kuchni stał taki duży garnek i zawsze w tym garnku była woda zabarwiona, a na rozmaite tam kolory. Pamiętam taki amarantowy na przykład, kolor taki jakiś gęsty, prawda? Więc ona farbowała rozmaite rzeczy i taki kij miała, w którym mieszała to. I pamiętam zapach octu, którym jak ona mówiła, i to słowo też zapamiętałam, zadębiała. Zadębiała te malowane, jakby utrwalała kolor, prawda? I pamiętam najpierw ten zapach farby, taki właśnie chemiczny zapach, a potem ten zapach octu, który się mieszał z tym chemicznym. Pamiętam, że to się wtedy taki opar unosił nad tym. Do dzisiejszego dnia pamiętam. Ona mieszała tym kijem, później ten kij gdzieś tam wyjmowała i on się suszył. Był zawsze właśnie zabarwiony taki. I do dzisiejszego dnia pamiętam. Ona czasami tym kijem też wymierzała sprawiedliwość. To już takie, prawda, kulisy życia domowego, bo razem z moimi dziadkami, no i ze mną w tym niedużym mieszkaniu mieszkał średni syn moich dziadków, wujek Jurek, który również miał taką fizjonomię, która bardzo, bardzo mocno pasowała mi do fizjonomii żydowskiej. Miał jasną karnację, był bardzo ładnym mężczyzną, miał piękne włosy, taką miał piękną czuprynę, był bardzo, bardzo zdolny, był weterynarzem i hazardzistą. I jak wracał niekiedy do domu, taki właśnie pijany, to moja babcia go tam tym kijem, prawda, witała. Była po prostu do niego bardzo niedobra. On zmarł wcześniej, ale jak mówię, był bardzo, bardzo zdolnym człowiekiem i też jak wspominam wujka Jurka, był kawalerem, to no też jakby bez wątpienia, prawda, też mogę powiedzieć, że gdzieś tutaj, no, to się też tak w tym genotypie swoistym, prawda, no to tożsamość jego, czy też, prawda, jakoś tam poniekąd nasza odzwierciedlała. No więc właśnie tak, więc moja babcia też była tą farbiarką. Ja czytałam o wielu farbiarzach żydowskich, to było też takie właśnie, ale to co innego czytać farbiarz, prawda, w perspektywie człowieka, który żyje na przełomie XX i XXI wieku, a co innego doświadczać tego, co się wiąże z tym zawodem farbiarza, prawda, czy wiązało w taki sposób namacalny. Więc to jest dla mnie też takie niezwykłe, że jak ja czytam księgi pamięci, czy je redaguję, czy czytam je wielokrotnie, prawda, żeby mieć jakiś tam wpływ na ten ich ostateczny kształt w tym języku polskim, to przecież ja poznaję tych ludzi bardzo tak czasami z perspektywy oczywiście wyobraźni, pamięci, świadomości, tych, którzy o zwykłym, takim szarym, codziennym człowieku, swoim sąsiedzie, prawda, kimś, kto zginął bądź przeżył, nie ma znaczenia, prawda, jakiejś rodzinie, rodzie żydowskim opowiada, to ja zupełnie inaczej to wszystko odczuwam. To się wszystko nakłada i to właściwie takie jest wielowarstwowe, ale w taki sposób, że tak jak ja myślę, że ta moja dzisiejsza wypowiedź i ta ten wywiad ze mną będzie takim elementem tych puzzlach postrzegania tego, jaka świadomość o Żydach polskich jest w takim czy w innym pokoleniu, to ta moja wypowiedź będzie jednym z elementów tego, prawda, który będzie można odczytać tak czy inaczej, ale gdzieś też może dostrzegając właśnie tę inną jeszcze taką przestrzeń poznania. Tak samo właśnie dla mnie to odczytywanie, prawda, ta praca z tymi księgami pamięci i to, co utkwiło w mojej dziecięcej wyobraźni, później już właśnie takiej uświadomionej, bardziej dorosłej i tej konfrontacji z tą rzeczywistością, w której żyję, no to są właśnie wszystko jakieś takie absolutnie niebywałe rzeczy, które powodują, że no, we mnie zbudowała się świadomość tych ludzi zupełnie inna i ja nie potrafię być obojętna wobec tego, że naród polski tworzą przedstawiciele różnych kultur i różnych nacji, w tym właśnie społeczność żydowska, polska, która tutaj miała na naszą kulturę, na te społeczności, te szczególnie małych miast, miasteczek, przeogromny wpływ
I nie mogę się pogodzić z tym, że ona jest tak marginalizowana w tej społecznej świadomości, prawda, że są stereotypy w postrzeganiu tych relacji, że ciągle rządzi właściwie ten stereotyp odniesienia do Żyda jako takiego. Ja nie mogę się z tym pogodzić, po prostu to jest dla mnie jakieś takie absolutnie niespójne z tym, co ja wiem o potencjale tej społeczności i o jej właśnie takim odniesieniu do budowania polskiej historii, tradycji, kultury. I ja nie pogodzę się z tym, prawda, że to właśnie ma tak, strasznie jest jakiś taki ma rozdział, prawda, między jednym a drugim, taki ogromny, między właśnie tym, co ci ludzie dali, a jak są traktowani, prawda, jak są postrzegani, jak to w ogóle jest zbudowane i w przestrzeni także politycznej, chociaż ja z tą przestrzenią w ogóle nie chcę mieć nic wspólnego, bo ja uważam, że po jednej i po drugiej stronie są właśnie takie rozmaite hochsztaplerstwa, że to tak nazwę, związane z tym, żeby wykorzystywać, jakoś tak balansować w zależności od tego, co komu się opłaca. I to jest dla mnie złe. Ja raczej schodzę na taki poziom relacji, które są związane z normalnymi ludźmi, którzy nie chcą upolityczniać spraw, które dotyczą ludzi, prawda, i tego dziedzictwa, które jest z nimi związane było i temu nie można zaprzeczyć. Więc to wszystko w jakiś tam sposób doprowadziło mnie do tego, że kiedy zaczęłam swoją aktywność w Łomżyńskim Towarzystwie Naukowym im. Wagów w Łomży i tam znalazłam Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Łomży, która jeszcze była nieprzetłumaczona. Zaczęłam do końca, zaczęłam podejmować działania, żeby ta księga była przetłumaczona. No i wtedyśmy to zrobili, ale już wcześniej ja brałam jakieś fragmenty tej księgi, bo jakby wzięłam ją na warsztat, tę część przetłumaczoną przez pana Bieleckiego i starałam się zrobić wszystko, żeby ta księga jakoś była upubliczniana. Wtedy nie mieliśmy jeszcze tej strony www.name.lomza.pl, na której można byłoby już jakoś wsycać, prawda, w tę świadomość normalnego człowieka, który się interesuje historią regionalną, te treści związane właśnie z aktywnością społeczności żydowskiej, na przykład w Łomży i w okolicy, no to woziłam fragmenty do Białegostoku, tam miałam zajęcia ze studentami w ramach tak zwanej praktycznej stylistyki, no i wtedy dawałam im te fragmenty, myśmy je redagowali na rozmaite strony, studenci poznawali słownictwo, prawda, takie kulturowe związane z społecznością żydowską i bardzo się tym cieszyłam. W ogóle miałam taką grupę świetnych studentek, które się za to wzięły i po prostu zrobiły tak idealnie zredagowały ten tekst, że ja byłam zachwycona absolutnie tym. Więc te księgi, prawda, ta księga łomżyńska służyła do tego, żeby z jednej strony popularyzować te treści, z drugiej strony właśnie, żeby jakąś taką znajdować w tej literaturze pinkasowej taką przestrzeń, która daje nam możliwość dostępu do no wcale nie takiej popularnej wiedzy, prawda? No i później się udało wydać tę Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Łomży. No i ja uświadomiłam sobie, że są inne księgi. Zobaczyłam, że jest Księga Stawisk, że jest Księga Sztuczna, że jest Księga oczywiście Jedwabnego, że są inne księgi, że tych ksiąg jest bardzo, bardzo dużo. No i myślę sobie, no coś trzeba z tym robić, bo skoro ta Księga Łomżyńska jest tak niezwykła, jak ją się otwiera i się czyta, że ci obcy, w cudzysłowie znowu, prawda, obcy, czyli ci właśnie, którzy są przedstawicielami dawnych mieszkańców Łomży żydowskiego pochodzenia, tak piszą pięknie o tym mieście. Jak ja czytałam takie fragmenty dotyczące, przetłumaczone przez panią Ewę Wroczyńską, z którą współpracujemy w ramach tej naszej redakcji Pinkasów Przedniemańskich, opisujące podwórze Kulkina, to ja byłam zachwycona. To przecudowny w ogóle opis, jakiś taki jak wyjęty z lalki Prusa, czy prawda, z jakichś pozytywistycznych nowel. Wspaniały opis, który pokazuje, jak na tym właśnie podwórzu Kulkina działo się życie. Gdzieś tam stukały maszyny, gdzieś tam stukały młoteczki szewskie, gdzieś tam bańki z mlekiem obijały się o siebie. Absolutnie gdzieś pokrzykiwał woziwoda. To było coś niesamowitego. To po prostu był taki plan życia codziennego, po którym została tylko ziemia i niebo. Reszta zniknęła. I to jest dla mnie nie do wybaczenia, w takim sensie, że nie można tak, no. We mnie się coś buntuje.
Kiedyś miałam więcej dla tego emocji i myślałam, że po prostu ta moja emocjonalność będzie nośna. Okazało się, że nie, że narobiłam sobie wrogów. I teraz nawet jak czasami z kimś rozmawiam, to mówię, aha, jakby mam takie wrażenie, i ktoś jakby czeka, kiedy ja zacznę mówić o Żydach, prawda? I mnie to drażni, czasami śmieszy, ale tak naprawdę się tego dystansuję. Dystansuję się i robię co mogę, bo chcę być sprawcza i teraz przytemperowałam swoją wrażliwość. Nie dzielę się już swoją wrażliwością. Myślę, że ten moment, który tutaj w tym momencie nastąpił, ten mój dzisiejszy wywiad, to będzie ostatnim takim, prawda, będzie ostatnią taką przestrzenią, kiedy ja upubliczniam swoje emocje i taką swoją wrażliwość związaną z tym tematem, bo już ja weszłam w taki plan raczej konsekwentnego, planowego działania i to takiego, które jest we mnie absolutnie, nie dzielę się tym z nikim, bo zauważyłam, że czasami byłam wyprzedzana i były mi rzucane kłody pod nogi, prawda? W związku z tym. I to jeśli Pan pytałby o ten antysemityzm, to a możemy gdzieś... jeszcze za chwilę do Tak, tego przejść, oczywiście, dobrze? pewnie, ale to bo ja tylko chciałem tak. o tym jednak trochę jeszcze zatrzymać się na tych księgach pamięci, ale też oczywiście, to się wiąże z oczywiście, tym, tak. o czym Pani mówi, bo ja to postrzegam trochę tak, tą Pani opowieść, że jakby no, to Pani doświadczenie, czy żydowskości, czy kontaktu w ogóle z dziedzictwem kulturowym ma taki charakter organiczny i że tak naprawdę czy to trochę nie jest tak, że z jednej strony mamy takie doświadczenie społeczne, które jest też w społeczeństwie polskim, oczywiście też no, można mówić, że w księgach pamięci żydowskim, ale że jest w społeczeństwie polskim, potem przyszła transformacja, te wszystkie działania związane z jakimiś działaniami upamiętniającymi tej historii, tą historię żydowską, ale czy to nie jest tak, że gdzieś tam zaginął ten element no właśnie tego doświadczenia społecznego, które po prostu jednak jest. To nie zaginęło, to zostało wyparte. To zostało po prostu brutalnie według mnie wyparte. Bo proszę Pana, jeśli kiedyś usłyszałam od mojej mamy taką, ona taką informację przyniosła do domu. Przyszła gdzieś tam, wyszła do miasta, bo teraz rodzice moi mieszkają w Łomży już od iluś tam dziesiątków lat. I moja mama mówi, że gdzieś spotkała tam jakąś swoją znajomą. Ja nie pamiętam nawet już jej nazwiska, ona ciągle przywala. No to nie jest dla mnie ważne, żebym to jakoś tam kodowała w swojej pamięci. Zresztą mam z tyloma nazwiskami do czynienia, że już wolę nie wypowiadać żadnego nazwiska, bo mogę nie powiedzieć tego, które powinnam. Ostatnio szukałam jakiegoś imienia na E, okazało się, że to jest imię na L, no także mam dystans do tego. W każdym razie moja mama wróciła gdzieś tam z miasta i mówi, że dzisiaj spotkała taką i taką panią i mówi do niej, wiesz, bo my tam z Jedwabnego, i moja mama ma taki dość donośny głos, ja chyba po niej mam, zresztą słyszę Państwo, że ja mówię tak dość głośno, chociaż teraz przygłucha, więc muszę siebie słyszeć, ale ona też tak, a ta koleżanka i mówi, przestań, nie wypowiadaj, nie mów, że ty jesteś z Jedwabnego, nie wolno się tak przyznawać, co ty? Więc proszę zobaczyć, to się znikąd nie bierze, prawda? To się znikąd nie bierze, to jest wypieranie. Ja tego wypierania doświadczyłam, bo też to nie jest mój chytry zabieg, jak ktoś tak sobie wyobraża. Ja jak robię jakieś projekty, to zwykle jest tak, że wydajemy księgę pamięci jakiejś miejscowości i powstaje słownik nazwisk mieszkańców tej miejscowości. Tak to w planie takim moim wyszło. A czasami jest tak, że powstaje księga pamięci, powstaje jakiś inny materiał, jakieś inne opracowanie, które niejako ukłon daje w stronę historii takiej może bardziej ogólnej, prawda, czy historii dotyczącej takiej, że tak powiem, rdzennej społeczności, prawda? Oczywiście ludzie tego sprawiedliwie nie postrzegają. Nie postrzegają. Czy jak wyszła na przykład Księga Pamięci Gminy Żełowskiej Jedwabnego, to wyszła również, był popularyzowany na stronie www.name.lomza.pl słownik nazwisk mieszkańców Jedwabnego. I wydana została kroniczka tak zwana jedwabińska, napisana przez księdza, który nazywał się Lendo, Józef Lendo. I ta kroniczka, ksiądz ją napisał, tak?
no to ta społeczność katolicka chyba powinna być usatysfakcjonowana, że edytowano źródło, prawda, które pokazuje perspektywę historii ich miejscowości, prawda, czy tam parafii, no właśnie z perspektywy księdza, tak, katolickiego. I to zostało wydane, ta kroniczka została wydana wcześniej, nim jeszcze ta księga została Przez wydana. państwa, przez towarzystwo, tak? Ja zrobiłam jej edycję, przez tak. panią. Ja zrobiłam jej edycję. Ktoś mi pokazał, że jest coś takiego. Ja mówię, no to natychmiast to wydajemy. Wzięłam, zrobiłam edycję, wydaliśmy. I popularyzowałam to nawet w kościele. Poszłam do księdza, powiedziałam, że jest taka rzecz, pokazałam księdzu. Ksiądz mówi, to proszę przyjechać wtedy i wtedy tutaj do parafii na taką i taką niedzielę. I ja pani pomszy dam możliwość popularyzowania tego. I tak było. Ja oczywiście mówiłam, że jestem jedwabinianką, że się tutaj z jedwabnem związaną jestem osobą. No więc moją mamę znali, bo tam pani do mnie podeszła, bo pani z córką Czesi, prawda? No i to było takie. I później przed kościołem pan Kamil Leszczyński sprzedawał tę kroniczkę. Myśmy nawet trochę pieniędzy jakichś zarobili. Pan burmistrz kupił kroniczkę jedwabińską. No ja przy tej ambonce ją, jakby mówię, popularyzowałam. No i wszystko było dobrze, bo pięknie, ładnie. Ja zresztą pracowałam w seminarium duchownym wyższym w Łomży przez 10 lat, gdzie uczyłam między innymi fonetyki pastoralnej i języka polskiego, więc miałam kontakt z księdzem, jak byłam taką zaufaną osobą, prawda? No i cóż, więc ta kroniczka była popularyzowana, mimo że w tej kroniczce były odniesienia do społeczności żydowskiej jedwabińskiej i były to odniesienia negatywne, które pokazywały, że właściwie taki jad, prawda, tego antysemityzmu mógł mieć swoje źródło właśnie w tym, co reprezentował przedstawiciel Kościoła katolickiego, ksiądz Lendo. Bo jak tam jest opisywana ta społeczność, no to wystarczy to przeczytać, żeby zobaczyć, że to są absolutnie negatywne odniesienia. No ale to poszło. Ja, przepraszam, ale nie będę tego komentowała. Chociaż to komentowałam w różnych kontekstach, tutaj nie będę komentowała tego. A w którym roku wyszła, państwo wydali W 2020 Księgę Pamięci? A Księgę Pamięci w 23 czy 4? Ja już, przepraszam bardzo, ale ja nie pamiętam, bo to jest tak czasami 2, czasami 3, ja nie pamiętam. Ale to chyba był 23 rok. 23 chyba rok. Jedwabińska wyszła. Chyba Bo chciałem zapytać, co z pani perspektywy, pani też jest tutaj inicjatorką, prawda, wydania Księgi Pamięci Tykocina i ja też patrzę na co z tej perspektywy, jakby co rzeczywiście, dla kogo są ważne te Księgi Pamięci i w ogóle pani zdaniem, co one dają, do czego służą w ogóle. Bo wiemy, do czego służyły, jak były tworzone, tak były pisane. Tak. No, z mojej perspektywy, myśmy, kiedy wydawaliśmy, w ogóle Księga Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego była przygotowana wiele lat wcześniej, niż została wydana. Ciągle ktoś mi mówił, jak ty tę księgę zobaczysz, wydasz, to tu będzie Saigon, dosłownie tak mi mówiono. To coś tam ci ktoś tam nie da. W ogóle patrzyłam na tych ludzi, myślę, Boże, ludzie, XXI wiek, co wy opowiadacie, jakieś bzdury. Ale ta księga cały czas była dla nas dokumentem i tyle. I to było ważne, bo jak się zgłaszał ktoś tam, kto poszukiwał swoich korzeni, to myśmy mogli również zajrzeć do Księgi Jedwabnego i dawać jakieś informacje. Pan Paweł, który coś tam, prawda, badał, miał też to tłumaczenie polskie, prawda, z języków oryginalnych Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego. Księga Żydowska Jedwabnego wyszła i się okazało, że pan burmistrz kupił kroniczkę jedwabińską i później jeszcze dokupił, myśmy nawet dodrukowywali, bo on chciał jej ileś tam egzemplarzy nabyć. Natomiast kiedy powiedziałam, że już wydaliśmy Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego, była absolutnie niechęć do tego, absolutnie nie, on tego nie będzie, mało tego. Każda Księga Pamięci, którą wydajemy, a wydaliśmy już tych ksiąg 12, 13 jest w druku Grajewa, okazało się, że w tych księgach umieszczamy herb miasta, prawda, czy tam miasteczka, taki logotyp, prawda, danej miejscowości. I ja tutaj w przypadku
pana właśnie Jedwabnego postanowiłam zapytać pana burmistrza, chociaż normalnie nie powinna, bo to jest znak powszechny, prawda? Tu nikt nie może mi zabronić, bo ja czy w takim, czy w innym kontekście to umieszczam, to nie ma znaczenia. Jest Jedwabny, jest historia, jest tak, niech mi ktoś powie, że to nie jest historia, prawda? No może nic by mi nie zrobili po prostu, no nic, taką miałam świadomość. Ale jednak postanowiłam zapytać, bo chciałam sprawdzić na zasadzie papierka, prawda, lakmusowego. Powiedziano, że nie, że się nie zgadza Rada Miasta na to, żeby herb Jedwabnego był umieszczony w Księdze Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego. Ja myślę, no to dobrze, jak chcecie, prawda, nie ma problemu, ale mamy tę odpowiedź, to jest historyczne potwierdzenie tego, że to jest po prostu wyparcie, prawda, nieprzyznawanie się, konfrontowanie się po raz kolejny z historią, nieświadome konfrontowanie się po raz kolejny, prawda, ze swoim postrzeganiem historii lokalnej. I tyle, to nam wystarczy, bo ten herb nie musi tam być. Jest księga, są ludzie, czytają, myśmy tę księgę w różne miejsca wysyłali, bo ludzie kupowali, było zainteresowanie. I tyle. Więc Księga Pamięci Gminy Żydowskiej Jedwabnego, czy Księga Pamięci Gminy Żydowskiej Szczuczyna, również pan burmistrz najpierw mówił, że kupi, że nawet wstęp sam napisze i w ogóle ten poprzedni burmistrz, prawda, ponieważ tam jego dziadek jakieś miał taką nieczystą kartę, prawda, w swoim życiorysie związaną ze społecznością żydowską, czy z przedstawicielami tej społeczności żydowskiej. I on tu jakby takim chciał być taką osobą, która będzie odkupywała winy przodków, tak się tam kreował. Okazało się, ja o tym mówię bardzo otwarcie, dlatego że no to są fakty. I później, kiedy miało dojść już do wydania księgi, panie burmistrzu, proszę napisać ten wstęp, no bo jeśli pan nie napisze, no to my musimy wydawać. I myśmy sami musieli napisać wstęp, bo pan burmistrz się wywinął, prawda, nie chciał tego robić, tyle. Nie zrobił. Księgi też, nie wiem, czy myśmy 10 egzemplarzy chyba kupili do urzędu. Robiliśmy promocję tej księgi Szczuczyna akurat w Szczuczynie, natomiast jeśli chodzi o Jedwabne, nie dopuszczono do tej promocji. Ja nawet pojechałam do Jedwabnego, rozmawiałam z panią z wydziału, nie wydziału, tylko z Ośrodka Kultury w Jedwabnem. Pani, tak, my się odezwiemy, tak. Pani nawet jak się ze mną gdzieś spotyka już teraz w takiej przestrzeni niezależnej, to znaczy ja tę panią tak powiedzmy kojarzę wizualnie, natomiast no, jakby nie mam tutaj potrzeby się z nią w jakiś sposób komunikować, ale wyczuwam niechęć tej pani do mnie. Nawet byłam w Jedwabnem, kupowałam znicze i ona akurat przyszła po kwiaty i to była kwiaciarnia mojej siostry ciotecznej. I ta pani zauważyła mnie. Ona jakby ma już taką wiedzę jakąś nawarstwioną na mój temat, prawda? I chyba właśnie ją kojarzy z tym przede wszystkim, żeby mnie izolować, czy ode mnie się izolować. Bo ja takie miałam odczucia. To może jest moja intuicja, ale no też ja mam swoje lata i swoje wiem, prawda? Wiem, jak człowiek na człowieka neutralnie reaguje, a jak reaguje, kiedy ma to nastawienie niedobre. Więc te księgi pamięci, które my wydajemy, Księga Łomży, czy Księga właśnie tego Jedwabnego, czy Szczuczyna, czy Księga Stawisk, bardzo dobrze przyjęta z kolei przez świadomą panią burmistrz. Jeśli władza ma świadomość i za władzą stoi świadomość, to jakaby nie była historia miejscowości, to ci ludzie, ta świadomość potrafi tak tę historię na ten grunt społeczny przełożyć, że to nie będzie kolidowało z niczym, tylko będzie przyjmowane jako coś, co jest wartością. I w przypadku pani burmistrz Stawisk, myśmy się spotkali z taką właśnie postawą piękną. Ja pojechałam do pani burmistrz, powiedziałam pani, że wydajemy tę księgę. Ona powiedziała, że absolutnie, oni chcą, oni kupią, prawda? I tak się stało. Myśmy robili kolejne dodruki, bo pani burmistrz zamawiała tych ksiąg ileś tam. Zrobiliśmy promocję niezwykłą, która, jak myśmy przyjechali na tę promocję do Stawisk, bo tam też są kontrowersje związane, prawda, z tą społecznością żydowską i tą społecznością polską. I przyjechaliśmy na tę promocję, to pamiętam, jak pani burmistrz taka zaniepokojona i pani bibliotekarki, bo jakiś taki ferment w społeczności powstał, że coś tam o tych Żydach, że ktoś tu przyjdzie, będzie ich oskarżał. A w tej promocji brał udział recenzent, pan doktor Krajewski, brał udział współredaktor Mirek Reczko, który też był tłumaczem i brałam udział ja. Panie mi zapytały, czy one mogą jakiś poczęstunek przekazać, czy prawda, bo skoro to będzie taka... Ja mówię, że mogą panie upiec na przykład bułkę drożdżową, ponieważ tam jest takie koło gospodyń wiejskich, a ponieważ bułka drożdżowa kojarzy się i ze społecznością polską, i ze społecznością żydowską, są te chałki, powiem, o właśnie takie chałki, to panie to zrobi. Nawet był taki swoisty konkurs na te bułki drożdżowe.
A jedna z pań, której ta drożdżówka była absolutnie wspaniała, później piekła drożdżówki na moje zamówienie i ja je woziłam do Białegostoku na promocję księgi na przykład Białegostoku. Bo także ta drożdżówka była taka właśnie jakaś wzorcowa. No ale właśnie, i ta księga stawisk dała tam, zrobiła świetną robotę, ponieważ pani burmistrz ją daje gościom swoim, prawda? Ona poszła do społeczności lokalnej i po prostu szanują historię, bo właściwie ta księga z jednej strony jest opowieścią o społeczności żydowskiej, prawda, stawisk, dawnej społeczności żydowskiej, jest też księgą taką właściwie monograficzną o historii tej miejscowości i tak jest postrzegana. I właściwie stawiski nie mają szansy na monografię, chociaż taka monografia się również ukazała, bo jak mówię, to się dzieje paralelnie. Jest księga wydawana, jest materiał taki neutralny. Właśnie pan Krajewski również był autorem takiej monografii stawisk, więc ukazała się księga i ukazała się monografia. Więc tak to robimy, prawda? Absolutnie nie ma jakiejś takiej nierównowagi w tym dostarczaniu ludziom pewnej wiedzy na temat historii, która dla wielu tych środowisk jest po prostu historią niewygodną. Natomiast, no właśnie, czym te księgi są? Dla mnie to przede wszystkim są niesamowite źródła subiektywnych opowieści o historii społecznej, o ludziach i miejscu. Ja to tak najkrócej mogę powiedzieć. I to są źródła niezwykłe. Jak mówię, mają ten charakter subiektywizmu, ale to jest piękne, bo te wszystkie przekazy, które w księgach pamięci się znajdują, one są przekazami ludzi, którzy mają tę swoją świadomość i wrażliwość w rozmaity sposób ukształtowaną. I z pamięci wynika to, co z jednej strony właśnie gdzieś tam zapamiętali, czy co zostało im przekazane, z drugiej strony ich pamięć i ich predyspozycja własna, taka intelektualna, daje możliwość na przykład odtworzenia nazw poszczególnych członków społeczności lokalnych, prawda? I w tych księgach mamy to zachowane. Są rozmaite opowieści, jakieś historie niezwykłe o normalnych, zwykłych, codziennych ludziach. I ta wrażliwość czasami jest tak ukierunkowana pięknie, że ona porusza niezwykle. Więc pokazuje się takiego zwykłego, codziennego w swoim tym zmaganiu z życiem człowieka i on staje się bohaterem opowieści. To jest przepiękne, jest wielki szacunek dla ludzi, a nadrzędnie wielki szacunek dla człowieka i dla pamięci przede wszystkim, prawda? Dla pamięci jako wartości pewnej. A jeszcze jest to też wyraz szacunku dla tożsamości, którą się w ten sposób ocala, prawda? I ja to wiem namacalnie. Na przykład teraz pracuję nad taką monografią Rutek, Kossak, w której się urodziłam, jak już powiedziałam. Tam nie ma takich przekazów, które by mówiły nam o historii Żydów rutkowskich, ale na przykład w swoim słowniku nazwisk mieszkańców parafii Rutki Kossaki mam jakieś, prawda, takie wyimki, do których mogę sięgnąć i powiedzieć, że coś o tej społeczności wiemy. I do mnie dotarła taka monografia, którą napisał pan Zugaj, ale ja ją przeredagowuję i ona się ukaże w związku ze stuleciem gminy Rutki Kossaki. I proszę sobie wyobrazić, że zaczęliśmy zbierać materiały do tej książki, żeby jeszcze ją jakoś tak bardziej nasycić treścią. I ja tam napisałam na swoim Facebooku, że poszukuję, zgłosiło się do mnie parę osób i w międzyczasie do pana wójta napisał z Nowego Jorku potomek Żydów, żydowskich mieszkańców Rutek, który poszukuje swoich korzeni. Ponieważ nie zachowały się księgi, metrykalia z tego okresu, tam roku 1900, akurat chyba 10 potrzebuję, ale zachowały się inne, wcześniejsze. Ja mam całe zestawy nazwisk, prawda, mieszkańców także o takim nazwisku, czy tam z tego rejonu zambrowskiego, do którego Rutki przynależały, to ja mu szybciutko znalazłam materiał, bo on napisał do pana wójta prośbę, czy nie mógłby mu pomóc, prawda, tam w odszukaniu jego korzeni i prawda, identyfikacji jego przodków. I napisał, jak ci przodkowie się nazywali. Pan wójt do mnie zadzwonił, mówi, że do niego napisał i proszę pani, czy pani, ja mówię, proszę to do mnie odesłać. Odesłał.
I ja, proszę Państwa, od razu dosłownie, natychmiast usiadłam przed komputerem, tam nawet może siedziałam, jak to trzymałam, w każdym razie, czy po telefonie od pana wójta, od razu zasiadłam przed komputerem i zaczęłam wybierać sobie informacje, które mam o tej rodzinie. Ja znalazłam chyba 8 odmianek nazwiska tych ludzi. Oni, to jest Pęzoch, ale rozmaicie pisane. Pęzuch, Pęzoch, Pęzach i tak dalej, prawda? W rozmaitych takich odmiankach przez Samocha, przez Cecha, różnie. Pęzuch. I znalazłam jemu i wysłałam materiał 7-stronicowy. Siedziałam nad tym może do godziny. 7 stron materiału, gdzie to nazwisko jego się pojawia w rozmaitych kontekstach. A to ze słownika wyjęte, a to wyjęte z jakiejś tam księgi pamięci, a to wyjęte z prasy łomżyńskiej, a to wyjęte z księgi adresowej. I mu to wysłałam. I człowiek mi odpisuje i proszę Państwa, i pisze mi na koniec, to jest nie przypadek. Moja żona powiedziała, że to nie jest przypadek. Niech Panią Bóg błogosławi. A to nie jest, to jest z ostatniego czasu. To on napisał do mnie w ubiegłym tygodniu, bo ja się nie odzywałam kilka dni do niego, bo później mu dosłałam jeszcze 3 strony materiału. Nie odzywałam się przez kilka dni do niego. To on napisał, czy on by mógł prosić o jeszcze jakiś materiał. Ja napisałam, że w tej chwili jeszcze poszukuję i proszę, żeby poczekał, prawda? Powiedział, że bardzo dziękuję, króciutko odpisał i czeka. Jest to z ostatniej chwili, ale przez lata, a to już jest właściwie prawie 14 lat, kiedy ja się zajmuję tymi wszystkimi tematami, to takich właśnie jakichś porad, tego gromadzenia materiału i przetwarzania tego materiału, który jest właśnie potrzebny do biografii, prawda, ludziom, do ustalania ich tożsamości potomków Żydów regionu łomżyńskiego, tych przypadków było mnóstwo. I ja stale siadałam od razu do komputera. Ja to traktuję dosłownie jak taki rodzaj posłannictwa pewnego. Ja wiem, co to znaczy identyfikacja własnej tożsamości, absolutnie. Ja wiem, że to jest bardzo ważna dla ludzi sprawa, ponieważ oprowadzałam na przykład pokolenie ludzi w ubiegłym roku, kiedy Kolno obchodziło 600-lecie nadania mu praw miejskich. Ludzi, którzy tam przyjechali, bardzo młodych ludzi, którzy przylecieli tam skądś tam, prawda, ze Stanów Zjednoczonych, ktoś tam ze Sztokholmu i chcieli pochodzić śladami swoich przodków po Kolnie, dawnym Kolnie. I ja przyjeżdżałam do nich na przykład na godzinę tam 11 się umawialiśmy, czy 10. I okazało się, że ten mężczyzna ze Sztokholmu przyjechał ze swoim synem i swoją żoną i on przyjechał rano i nim ja do nich dojechałam, to oni już zjedli śniadanie, a on tak obleciał to Kolno, że znalazł miejsce po mezuzie, którego myśmy wcześniej nie widzieli. I potem ja zaprowadziłam ich do tej przestrzeni dzielnicy dawnej żydowskiej przy głównym rynku Kolna. Pojechaliśmy do Wincenty, bo tak sobie zaplanowałam, gdzie możemy się udać, żebyśmy mogli, prawda, no, żeby oni mogli jakoś dotknąć bardziej, prawda, tej przeszłości. Pojechaliśmy więc do Wincenty, tam do miejscowości, gdzie była granica i którą prawdopodobnie ci jego przodkowie przekraczali, żeby wyjechać gdzieś poza te granice guberni łomżyńskiej. I na przykład tam znaleźliśmy przy wejściu głównym, które teraz jest zareglowane, tam w ogóle nie da się wejść, dom jest przetworzony, ten budynek tej Straży Granicznej jest już teraz zagospodarowany na takiej zasadzie, że tam są chyba mieszkania. I myśmy podchodzili do tego głównego wejścia i okazało się, że tam leżą, kamyk na kamyku leży. Kamyk na kamyku. Prawda? Poukładane. Tak jak na Kirkutach. I ja mówię, to nie jest przypadek. On mówi, a to może przypadek. Ja mówię, nie, proszę pana, to nie jest. No jak to? Ktoś przyszedł i to poukładał? No jak pan sobie to wyobraża? Nie ma dzieci w ogóle w tej miejscowości, żeby sobie się bawiły akurat w kącie. To świadczy o tym, że Żydzi tu przyjeżdżają, prawda? Ci potomkowie tych Żydów kolneńskich przyjeżdżają i oni swoją obecność w taki sposób akcentują. Pojechaliśmy na cmentarz żydowski, bo też nie cmentarz, tylko miejsce pochówku społeczności kolneńskiej między innymi, która została zamordowana i pochowana w Mściwujach i w miejscowości Kolimagi. Jak pojechałam tam z panią, nie pamiętam jak pani miała na imię, ale to mniejsza, w każdym razie pojechałam z panią tam najpierw i zobaczyłam, jak tam jest nieuporządkowane i myślę sobie, jest mi wstyd, bo dziewczyna robiła zdjęcia, ja się czułam nieswojo, że tam jest
nieoczyszczone to miejsce, że to po prostu się wchodzi do lasu i jest miejsce, które naznacza pamięć, tak, tego zagłady, ale tam po prostu jest to nieoczyszczone. Ponieważ znałam pana wójta gminy Kolno, zadzwoniłam, jak przyjechałam do domu, zadzwoniłam już po tej wycieczce, prawda, z tą panią, zadzwoniłam pana wójta i pana wójta nie było, ale w sekretariacie przekazałam informację, że bardzo bym prosiła o kontakt z panem wójtem, a kontaktuję się w takiej sprawie, że chciałabym, żebyście państwo coś zrobili, bo ja tam poszłam, naprawdę mi było jakoś tak przykro, że to miejsce jest takie nieuporządkowane, że to właściwie jakby nieodwiedzane przez nikogo, jakieś stare znicze, nie wiadomo z którego roku tam stoją. Mówię, no to jest przykre, jak się patrzy. Jest miejsce pamięci, to niech ono będzie zadbane. I proszę sobie wyobrazić, że jak pojechałam później, dosłownie tam za 2 tygodnie, już z tym panem zresztą Kolmu, to tam było już czyściutko. Tam było już czyściutko. Teraz znowuż o tym miejscu w Mściwujach. Podobnie myślę, nawet sobie zapisałam, mam się spotkać z panem wójtem gminy Mały Płock, żeby pokazał mi, jak można dojść do tego miejsca, kiedy tam rośnie kukurydza, bo to miejsce jest po prostu na polu. Pan tam był, panie? Nie byłem. To miejsce jest na takim polu i właściwie ja szłam najpierw z tą panią, szłam przez kukurydzę, która wtedy była taka maleńka. No to myśmy tak sobie krok za krokiem doszliśmy tam i tam też ludzie dochodzą. Tam kamyczki były poukładane. Po prostu to miejsce widać, że jest odwiedzane, że ludzie mają świadomość, że tu ich bliscy spoczywają, ich przodkowie. A potem pojechałam z tym panem, myśmy jechali i nagle kukurydza. Ja mówię, proszę pana, przepraszam, ja nie wiem, jak tam dojść. Ja nie wiem. On mówi, ale ma pani jakiś pomysł? Mówi do mnie. Ja mówię, nie mam żadnego pomysłu. Nie mam. No tak nie może być, prawda? Tak nie może być. Tak jak i buntuje się również, i to powiem państwu bardzo szczerze, bo kiedy się czyta te księgi pamięci, czyta się o miejscach spoczynku potomków Żydów kolneńskich, szczuczyńskich, wąsowskich, jedwabińskich, łomżyńskich, na tych różnych cmentarzach, które kryją szczątki wspaniałych ludzi, którzy dali życie. To życie gdzieś jest w świecie, prawda? I ludzie do nas piszą, z nami się spotykają, wyrażają szacunek dla tego, co robimy, bo dajemy im, odkrywamy przed nimi przestrzeń pamięci dla nich bardzo ważnej, bo takiej właśnie biografii ich przodków. Natomiast wtedy, kiedy w Jedwabnem mają miejsce te obchody kolejnych rocznic tych wydarzeń związanych ze społecznością żydowską, to się okazuje, że my się w to włączamy, ja tam jestem, jedziemy z Jedwabnego do Szczuczyna, prawda, do Wąsosza, oczywiście jedziemy do Radziłowa, prawda, i tak dalej, jedziemy sobie, ale do Mściwój i do miejscowości Kolimagi nie jedziemy. I ja sobie w tamtym roku zadałam pytanie, dlaczego? Dlaczego tam nie jedziemy? W jednym miejscu jest pochowanych ponad 1000 osób, jak mówią informacje. W drugim około 1000 osób. To są ludzie mniej ważni? Nie. Po prostu ta historia, która jest z tymi ludźmi związana, ma inny kontekst. I komuś nadrzędnie ten kontekst nie odpowiada. A w mojej postawie, w mojej świadomości żaden kontekst nie przeszkadza temu, żeby pamięć była pamięcią i żeby był szacunek dla ludzi. I ja się nie godzę na to. I w przyszłym roku ja z grupą ludzi, którzy też jeżdżą na te miejsca, prawda, upamiętnienia mordów dokonanych na społeczności żydowskiej, pojadę do miejscowości Mściwuje i do miejscowości Kolimagi. Więc no, mam dużo różnych refleksji i jest we mnie niepogodzenie i brak w mojej postawie też będzie przyzwolenia na to, żeby tak się działo, jak się dzieje. Bo uważam, że to nie są dobre rzeczy. Żeby była spójność w tym wszystkim, żeby była pewna sprawiedliwość zachowana w tym obdzielaniu pamięcią ofiar
tego, co się stało w czasie II wojny światowej, bez względu kto był inicjatorem, prawda, kto wykonawcą i tak dalej, nie ma to znaczenia. Pamięć o tych ludziach powinna być po prostu i ja tak uważam. Więc te księgi pamięci gmin żydowskich, one się pojawiły w tym cyklu Pinkasy Przedniemańskie, naszym łomżyńskim cyklu, jako takie właśnie, myślę, że wyjątkowe źródła poznania, wyjątkowe źródła pamięci, wyjątkowe źródła do tego, by budować w sobie taką przestrzeń świadomości, która pozwoli na to, by mieć szacunek, by zachować szacunek, by mieć i wyrobić własną opinię wbrew temu, co ten świat chce mówić na rozmaite tematy, właśnie własną taką wrażliwość postrzegania społeczności żydowskiej. Zwykłych, codziennych ludzi, wspaniałych, bardzo często właśnie wykształconych, takich dynamicznych ludzi, którzy byli mobilni, którzy tą swoją niezwykłą mobilnością naprawdę, myślę, że zarażyli wielu Polaków również, prawda, tych takich rdzennych, że tak powiem, bo dla mnie Żydzi też są Polakami. Ja tak mówię, właśnie ten antysemityzm mój. Ja czasami się boję też sama wypowiadać słowo Żyd. Daję słowo, boję się, dlatego że mi się wydaje, że to jest nacechowane w tym kręgu, w którym ja, prawda, w jakiś tam sposób się może wychowywałam, negatywnie, ale ja to mówię dzisiaj odważnie, dlatego że ja wiem, co ja mówię, no i za mną coś stoi, więc niech sobie ktoś tam mówi tak czy inaczej, bo to naprawdę zawsze są kontrowersyjne sprawy, jeśli ktoś się tą tematyką zajmuje, szczególnie w tych społecznościach tradycyjnych. To mnie to jakby nie interesuje. Ja dzisiaj to mówię śmiało i dla mnie to jest właśnie społeczność żydowska, to jest dla mnie wyjątkowa absolutnie społeczność, która wzbogaciła sobą, swoim tym potencjałem niezwykłym, społeczność polską i ja absolutnie całą sobą będę stała do końca za tym, żeby upowszechniać wiedzę na ten temat. Bo to jest bardzo ważne i myślę, że w świadomości takiego przeciętnego Polaka może zbudować taką perspektywę szacunku też do siebie samego. I to jest bardzo ważna sprawa, tak? Jeśli poznamy, jeśli będziemy świadomie się odnosili, prawda, to będziemy mieć więcej, myślę, szacunku do siebie samych. Mamy szacunek do siebie, to i mamy szacunek do innych, prawda, myślę. I dla mnie to jest absolutnie historia społeczności żydowskiej powinna być trąbiona naprawdę wszemi wobec i szczególnie w tych społecznościach lokalnych upowszechniana. Tym bardziej, że księgi są i one mają tak ogromny potencjał w tych swoich narracjach, opowieściach o konkretnych miejscach, prawda? To jest niezwykłe, bo one opowiadają o konkretnych miejscach, które do dzisiejszego dnia są. Ja mówię, została ziemia, po której chodzili ci, prawda, ludzie i zostało niebo, które nad nimi, tak jak dzisiaj nad nami, po prostu jest. A bardzo często jeszcze zostały te artefakty, prawda? Zostały budynki. Kiedy na przykład na stronie internetowej, tej właśnie, którą stale tutaj przywołuję, www.name.lomza.pl, pojawiła się tak zwana mapa Felczaka, takiego pana, który był geodetą. I tam na tej mapie były opisy miejsc, które należały do przedstawicieli społeczności żydowskiej łomżyńskiej. To w którymś momencie ktoś zadzwonił do mnie z urzędu powiatowego i powiedział mi, jakim prawem ja udostępniam tę mapę. Ludzie sobie nie życzą, żeby było powszechnie wiadomo, do kogo te miejsca, te domy, te właśnie parcele należały. Ja mówię, ale proszę, co pan mówi? To 36 rok. No tak, ale kto pani dał prawo do upowszechniania tego? Ja mówię, nikt. To proszę zdjąć to ze strony internetowej, bo my pozwiemy panią. Ja mówię, no to już się przeraziłam. Ale co poszło w świat, to poszło. Myśmy to wycofali, ale proszę sobie wyobrazić, że za chwileczkę to zostało zdigitalizowane i myśmy to znowu na stronę włożyli. I to jest, prawda? Także to tak kropla drąży skałę, prawda? I myślę, że to ludzie, to właśnie cały czas jakieś takie dziwne lęki. No. Skąd te obawy się wzięły? No, wzięły się z tego, myślę też, że wielu ludzi ma świadomość tego, co ma za kołnierzem, prawda? Czy co mieli ich przodkowie za kołnierzem. Bardzo często ludzie się nie konfrontują z tą swoją tożsamością. Ja chodzę na warsztaty genealogiczne, na przykład do młodzieży, onomastyczno-genealogiczne i spotykam uczniów szkół średnich, o których wiem, że mają korzenie żydowskie. I tylko raz mi się zdarzyło, że dziewczyna potwierdziła to, że ona wie, bo jej dziadek jest pochowany na cmentarzu, starym cmentarzu w Łomży.
Ona chodzi tam ze swoim ojcem, jest tam medalion tego dziadka, a ona sama też ma piękne rysy takie, które prawda, gdzieś tam w moim wyobrażeniu prawda, pokazują przedstawiciele tej społeczności, więc no, gena nie wydłubiesz, prawda? A jak reagują ci studenci, uczestnicy tych Warsztatów? tak, Ja nie mówię wszemi wobec tego, prawda? Tylko ja mówię na przykład, jeśli widzę, że nazwisko, bo mi wynika, bo ja mam całe zestawienia, prawda? Całe listy, całe takie ułożone chronologicznie informacje o dziejach przedstawicieli danego nazwiska, prawda? Na tej ziemi łomżyńskiej. I jak znajduję nazwisko, które, na przykład miałam takiego studenta, no powiem głośno, bo chłopak mówi, że on nie ma nic przeciwko temu. Był moim studentem wcześniej, był moim studentem i miał na nazwisko Jaskółka. I absolutnie nosiciele nazwiska Jaskółka w regionie łomżyńskim to Żydzi łomżyńscy. Nie wiedziałam, czy on wie, czy nie wie, ale wyczuwałam, że coś w tym jest. Chłopak się niezwykle motał, poszukując swojej tożsamości. Najpierw go spotkałam w Białymstoku jako studenta, później go spotkałam w Łomży jako studenta. Szukał prawda, swojej przestrzeni. Teraz jest muzykiem i polonistą w jednej ze szkół łomżyńskich. I on się do tej swojej tożsamości, spotkałam się z nim, powiedziałam, czy pan wie? On był taki, on w ogóle był zaskoczony, że ja mu coś takiego mówię chyba. Ale posiedzieliśmy, wypiliśmy kawę, pogadaliśmy chyba za 2,5 godziny. I on się skonfrontował z tym, prawda, w jakiś tam sposób. Ja nie mogłam tego nosić w sobie, musiałam powiedzieć, bo to na tyle świadomy chłopak, że myślę sobie, no niech po prostu wie, bo ja widzę, że on się mota, że on się cały czas mota. Kiedyś przyniósł na przykład mi wiersze swojego dziadka, który był policjantem, tak nawiasem mówiąc, czy milicjantem wtedy jeszcze. Przyniósł mi wiersze tego dziadka i dla mnie to są niespokojne dusze. To są ludzie, którzy nie dotykają tego, co stanowi ich jądro. I dlatego gdzieś jakoś się motają w tej swojej wrażliwości, w tych swoich takich skrajnych wyborach, w tej swojej takiej niespójności, prawda? W tej niemożności osadzenia się. I dla mnie absolutnie walorem niezwykłym jest to, że my mamy możliwość identyfikacji własnej tożsamości. To jest po prostu fundament. To jest fundament. I kiedyś na przykład na zajęciach, no, ta dziewczyna akurat, jak mam taką sytuację, że no wiem, że ktoś ma takie czy inne korzenie, to mówię, proszę do mnie się zgłosić po zajęciach, ja coś powiem więcej na temat nazwiska, które tam pan czy pani nosi, prawda? I oni przychodzą, ja im mówię, powie pan, bo ja tu podejrzewam, że, bo proszę zobaczyć tutaj, prawda, w tym, a skąd państwo są? No i po prostu mówię o tym. Gdzieś zasiewam takie ziarenko. No mówię, ja traktuję to jako misję. Mówię to bardzo otwarcie. Ja mówię, proszę, oczywiście to musi być sprawdzone i tak dalej. Nie mówię, to jest w 100% to jestem pewna tego, no bo to z tymi nazwiskami to też jest bardzo różnie. Ale ludziom pewne rzeczy mówię, żeby ludziom się oczy otwierały, bo mnie to irytuje. Jak ludzie na przykład, ludzie nie wiedzą pewnych rzeczy, a jakichś takich właśnie dokonują wyborów i są takimi wyznawcami od razu czegoś, prawda? Ja śmiałam się, bo kiedyś byłam na takiej prelekcji u osób, które są zrzeszone w ramach Uniwersytetu Złotego Wieku. No i mówię, no wiecie Państwo, ale na przykład, jeśli Państwo, co Państwo wiedzą o nazwiskach? Dla nas to jest taki emblemat administracyjny, prawda? Ktoś ma imię, ktoś ma nazwisko. No może do tego imienia podchodzimy w taki sposób bardziej indywidualny, intymny, prawda? W kręgu na przykład rodzinnym, w tych relacjach takich rodzinnych, a społecznych, no to nie każdego nazwiemy po imieniu, prawda? Bardziej po nazwisku u nas. Mówię o tym, że nie pisze się najpierw nazwiska, później imię, bo najpierw imię, bo prawda, później nazwisko. I tam wyjaśniam takie rzeczy, że nazwiska się odmieniają i tak dalej. Czy jakby szerzej taką edukację ogólną, prawda, o nazwiskach, ale też mówię, proszę Państwa, no ale jeśli Państwo na przykład słyszą takie nazwisko jak Braun, prawda, czy nazwisko Nawrocki, czy inne nazwiska, Mazowiecki, prawda, jeśli Państwo słyszą takie nazwiska, to Państwo muszą wiedzieć, czy jakby powinni sobie uświadamiać, co z takimi nazwiskami stoi, prawda, w tej historii nazwisk. To nie jest przypadkowa sprawa, tak, bo nazwiska były kształtowane w określony sposób. To jest cała ogromna wiedza. Ludzie są ignorantami bardzo często. Jeśli ktoś się nazywa Marzec czy Maj, to też to nie jest przypadkowe, czy Środa, prawda, no po prostu to nie jest przypadkowe, to coś za tym stoi. I dobrze, jeśli my jesteśmy świadomi tego, co za tym stoi, czy to nas dotyczy, czy to dotyczy kogoś innego. Bo my po prostu, to jest jakby osobna wiedza, która została już w jakiś sposób ugruntowana, ma swoje
podstawy metodologiczne. No i warto wiedzieć po prostu, tak? Bo się wtedy jest bardziej świadomym. I wtedy się myślę, że jak się to swoje drzewko genealogiczne rysuje, po mieczy, po kądzieli, widzi się tam te swoje korzonki, prawda? No to możemy się otwierać na właśnie to, co się nazywa tolerancją, bo to bardzo często nas dotyczy, prawda? Nasze korzenie są bardzo niezwykłe. Ja to widzę, bo ludzie przychodzą na warsztaty. No i ja na tych warsztatach miałam gdzieś chyba ze parę tysięcy ludzi już, prawda? Przez te lata, jak te warsztaty prowadzę. No to wiem, jak to działa, tak? I wiem, jakie te korzenie są. I ludzie się konfrontują świetnie z tymi informacjami. Teraz byłam na takich warsztatach onomastyczno-genealogicznych w Archiwum Państwowym w Suwałkach w tym tygodniu, we wtorek. I miałam do czynienia z uczniami ze szkoły polsko-romskiej. Kapitalna też, doświadczenie niezwykłe. Więc dla mnie właśnie księgi pamięci, w ogóle to zaangażowanie, szczególnie badanie nazwisk, prawda, odkrywanie tej całej takiej przestrzeni faktograficznej, prawda, w pewien sposób, tego takiego docieranie do tych właśnie takich artefaktów, docieranie do dokumentów, to jest dla mnie coś takiego absolutnie fascynującego, no, na czym nie poprzestaję, bo uważam, że w tym momencie już mam taką perspektywę oglądu pewnych rzeczy, że mogę się wypowiadać, bo jeśli mam metrykalia, prawda, jeśli mam zasoby dokumentacji, które są związane na przykład z prasą lokalną, prawda, i widzę, jak aktywna była społeczność żydowska w różnych dziedzinach życia. Jeśli mam księgi pamięci, to już absolutnie wspaniały materiał, który różni ludzie bardzo też różnie wykorzystują, bo też moja perspektywa jest taka, że się szatkuje te księgi pamięci, prawda, i wykorzystuje w rozmaity sposób, a dla mnie księga pamięci jest integralną całością, prawda, jest całością. Jest całością, nie można jej tak podzielić, bo się po prostu tylko wyimeczkami jakimiś operuje, a to jest całość, która miała zostać i która, prawda, z jednej strony stanowiła właśnie ten fundament pamięci o tych, których nie ma i miejscach, z których w taki czy inny sposób odeszli ludzie, ale z drugiej strony w tym momencie, kiedy są te księgi pamięci tłumaczone, to są źródłem takiego dojrzewania do tego, by konfrontować się z trudną też przeszłością Polski i w ogóle, żeby widzieć tę przeszłość nie na zasadzie czarno-białej, prawda, bo to jest tęcza absolutnie niezwykła. Cokolwiek by się z tą tęczą też nie kojarzyło, bo to niestety wszystko zostało zdyskredytowane, prawda, w tej naszej rzeczywistości. Jakoś tak frywolnie są pewne rzeczy brane, nie ma się szacunku dla symboliki, prawda, nie ma się szacunku dla tożsamości, dla narodowości, dla człowieka w ogóle. No i to tak wszystko się pokiereszowało, że właściwie już trudno niekiedy to jakoś patrzeć na rzeczywistość, żeby kogoś przypadkiem nie urazić. No ale ja mam już taki swój wiek i swoje doświadczenie też, które szanuję i uważam, że co chcę, mogę powiedzieć, jestem wolnym człowiekiem. Tak, no to taka perspektywa, że żeby przypadkiem kogoś nie urazić, powoduje często po prostu krańcową autocenzurę po prostu. Tak. To jest bardzo ciekawe, co Pani mówi w ogóle o genealogii i nazwiskach w kontekście tożsamości, bo tak się zastanawiam, że Pani mówi o tym, że jakby takie poszukiwanie własnej genealogii jest, jak rozumiem, takim ćwiczeniem, które pokazuje, że jakby różne problemy tożsamościowe są w każdym z nas. I Pani często mówi o konfrontacji, tak? To absolutnie. Z czymś zaskakującym tak. przecież. Z konfrontacji z czymś zaskakującym, a z drugiej strony jakby nieuniknionym z taką prawdą. I to na pewno rzeczywiście jakby bardzo, jak rozumiem, zmienia człowieka, no bo jeśli to w stosunku do siebie widzę, tak. To potem inaczej patrzę na właśnie choćby choćby biografie żydowskie, tak? Tak, absolutnie. I to jest zupełnie niesamowite. Ja chciałem wrócić jednak do tego pytania właśnie o ten antysemityzm, to znaczy czy Pani go doświadczyła, czy Pani go widzi, czy widziała
Znaczy nie chodzi o jakiś bardzo tutaj, nie chodzi o sam Tak, antysemityzm, tak, tylko jakieś takie zachowania, prawda, które jak pani, gdzieś bym tak pani na to definiowała. no bo czy pani na przykład była postrzegana też jako Żydówka przez jakieś osoby? Nie, jak ja w którymś momencie zaczęłam mówić, że podejrzewam, że mam to korzenie żydowskie, prawda, w związku z tym właśnie dziadkiem, ale to korzenie, to też, bo to wiadomo, że w tej społeczności mówi się to po matce i tak dalej, prawda, tutaj, no więc ja z tymi kokoszkami mam pewien taki problem, tak, natomiast mówię, no wszystkie drogi mnie prowadzą do tego. Prowadzą mnie do tego, że jest gdzieś takie, ja tego nie sprawdziłam namacalnie, więc nie robiłam tam tego swojego genetypu i tak dalej, tego nie badałam tego, bo mi to nie jest do niczego tak naprawdę potrzebne, chociaż myślę, że ja zmierzam w tym kierunku, bo w życiu się różne rzeczy, prawda, jakoś tak dochodzimy do pewnych spraw i no, musimy mieć niejako namacalnie sprawdzone, żeby one, prawda, żeby się z nimi jakby no, tak skonfrontować już ostatecznie. Ale na ten moment, żeby mieć taką postawę i robić konsekwentnie to, co robię, to mi to nie jest potrzebne. Natomiast gdzieś ja mówię o tym dochodzeniu do tego, że nie przez przypadek zajmuję się tym, czym się zajmuję i robię to odważnie. Bo myślę, że bym tchórzem była, gdybym gdzieś nie miała tego jednak takiej tej w sobie takiego poczucia, no właśnie pewnej takiej misyjności, prawda, jakiegoś takiego pokoleniowego, prawda, zobowiązania. No, myślę, że to chyba idzie w tym kierunku. Ale jeśli chodzi o ten antysemityzm, to tak, mówię, ja w którymś momencie sama zaczęłam odbierać ludzi w taki sposób, że oni kojarzą mnie z tym, że ja zajmuję się Żydami. Dosłownie tak. A to zaraz na pewno będzie mówić o Żydach. Tylko nic nie mów o Żydach. Tylko za dużo o tych Żydach. Więc takie nawet mnie czasami gdzieś ktoś tak powściągał, prawda? Żeby nie, mnie to się wydaje naturalne. Jak coś ze mnie wynika, to wynika, tak i tyle. Ale myślę, że to jest też to nastawienie takie, bo tu nie... Jak wydasz zobaczysz, co ty będziesz miała, jak ty wydasz, to ściągniesz tu z Japonii dziennikarze tutaj przyjadą i będą nie wiadomo czego chcieli, prawda? Jak wydasz ten pinkas jedwabnego. Nic takiego się nie stało absolutnie, więc to takie właśnie jakieś takie gadanie gdzieś jest odzwierciedleniem tej takiej aury, przeciwstawiania się w ogóle, mówieniu o historii, prawda, społeczności żydowskiej. No i to mnie zadziwia, natomiast takie skrajne jakieś postawy antyżydowskie, one są czasami w takich jakichś takich, ktoś niby żartuje, prawda, a coś tam takiego właśnie rzuci. I ja wiem, że to jest w tym człowieku, że to nie jest przypadek, że ktoś tam powiedział tak, a nie inaczej. Że to nie jest przypadek, to musi być w nas, żebyśmy w taki, a nie w inny sposób. Bo ja na przykład kiedyś, jak mówiłam, z ostrożnością się powściągałam, później mówię, no nie, ja po prostu muszę mówić tak, jak ja czuję, prawda? Tyle. I nie mam zamiaru być tu jakaś politycznie poprawna, tak? Bo to jak powiesz tak, to nie, a jak powiesz tak, to będzie, tak jak kiedyś poszłam właśnie ze swoimi córkami do sklepu, to opowiadam to stale któraś tam miała oglądać dżinsy i podszedł do nas chłopak, znaczy z mojego punktu widzenia chłopak. No, ja mówię, proszę pana, czy pan mógłby? A moja córka pociągnęła mnie za płaszcz i mówi, mamo, czy musiałaś mówić, proszę pana, czy ty widzisz, że on może się identyfikować z kimś innym? Ja mówię, dziecko, a ty możesz się ode mnie odczepić? Ja się rodziłam w roku 1966 i nie mam zamiaru być nowoczesna. I tyle. I się na tym skończyło, prawda? Ja po prostu wiem, co ja wiem, tak? No tyle, ja nie będę siebie zakłamywała, tak? No bo to jest durne jakieś. Ale też wiem, że jak ktoś właśnie powie Żyd, prawda? W ten sposób, z tym takim jakimś podtekstem, jakimś akcentem, w jakimś kontekście określonym, no to wiem, że to jest właśnie takie, ten stereotyp, prawda, w postrzeganiu, że to właśnie są te przejawy antysemityzmu. Ale jakichś takich skrajnych to nie doświadczam, chociaż mówię, no, mam takich kolegów, którzy są historykami i nawet sami, ja zaraziłam ich tym, żeby pisali o tej społeczności i powstawały piękne książki. Kolega jeden, który był recenzentem kilku właśnie też takich naszych rzeczy, pisał i te książki się cieszyły wielkim powodzeniem. A on taki postawę taką ma, no jaką ma. No mówię, wydaje mi się, że to się troszeczkę teraz tak neutralizuje, że to się, prawda, odrobinkę jakoś tak ociepliło,
że ludzie może jeszcze teraz bardziej jakby nie pokazują tych skrajnych swoich takich postaw, albo może one gdzieś jakoś wymiękli po prostu, może mają większą świadomość wartości tego, prawda, co stoi za tą społecznością żydowską i może chcę w to wierzyć. To tyle mam do powiedzenia na ten temat akurat, prawda, na ten temat. No bo ja mam bardzo ambiwalentne takie uczucie, tak? Bo na ten temat jakby czasami jestem zaskoczony, że ktoś może coś takiego jeszcze powiedzieć, a z drugiej strony często rzeczywiście widać tą zmianę, tak? Widać tą zmianę w odniesieniu do i otwartość, ale z drugiej strony czasami jest to zaskakujące. No ja myślę, że na przykład swoją postawą i swoimi jakimiś działaniami, które podejmuję i swoim sposobem mówienia, prawda? Bo ja czasami jak coś tam odkryłam, jestem zachwycona i ja stale to powtarzam w kilku miejscach. Pamiętam jak kiedyś, jak tłumaczyliśmy Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Zambrowa, znalazłam takie piękne wspomnienie dotyczące mleczarki zambrowskiej. Tak mnie to ujęło, to był taki maleńki fragmencik, ale jakoś ta kobieta Bejla miała na imię. Tak jakoś jej postawa i ten opis tego tak bardzo z moją wrażliwością współgrał, że ja w różnych miejscach o tym mówiłam, jak może gest, zachowanie, jedno słowo człowieka zmienić naszą postawę wobec innych ludzi, jak można dzięki właśnie takiemu swojemu niezwyczajnemu gestowi, zwyczajnemu też, prawda, zmienić postrzeganie, jak bardzo można się w pamięci innych ludzi zapisać dzięki temu, że jesteśmy właśnie tacy, jacy jesteśmy, jak była ta Bejla, która była mleczarką zambrowską. I tam jest taki opis jej, chyba wykonany przez jakiegoś mężczyznę, który mówi, że ona przychodziła między innymi do jego domu i przynosiła mleko. I tam pukała, bo ktoś wychodził z naczyniem, prawda, to ona to mleko z bańki brała, przelewała, płacono jej i ona szła dalej. I któregoś razu przyszła do ich domu, no i właśnie matka powiedziała, że nie chce mleka, że nie potrzebuje mleka. A wiadomo było, że ma małe dzieci, to mleko jej jest potrzebne, po prostu nie ma czym zapłacić. I tam mówi, masz dzieci, mleko jest ci potrzebne, przynieś naczynie, ja to mleko ci dam, zapłacisz jak będziesz mogła. I wlała jej to mleko. I ten człowiek to zapamiętał. On to zapamiętał i on tę Bejlę, mleczarkę zambrowską, zachował na zawsze już będzie. I wszyscy ci, którzy będą czytali Pinkas Zambrowa, zawsze o tej kobiecie i tym geście będą pamiętali i może będą dzięki temu lepszymi ludźmi. Ja chcę w to wierzyć. Tak jak mamy też przykłady ludzi takiej ciężkiej, codziennej pracy, tych nosiwodów na przykład, prawda, rozmaitych. Kiedyś do mnie zadzwonił pan, który nosi nazwisko Finkelstein. W Polsce żył, był laryngologiem, ma syna, też lekarza. Zadzwonił do mnie, nie wiem jak on się o ten mój numer gdzieś tam telefonu dostał, ale w każdym razie zadzwonił do mnie, proszę pani, w pierwszych słowach mówi do mnie, pani jest nasza. Ja mówię, proszę pana, nie wiem, czy jestem wasza, nie wiem, ale mówię, słucham pana. I on zaczął mi opowiadać swoją historię. I okazało się, że on do państwa zgłosił się o to, żebyście państwo mu mogli opowiedzieć o jego dziejach, bo on został przysposobiony przez rodzinę bogatych Żydów zambrowskich, a jego rodzice, to było małżeństwo polsko-żydowskie, zginęło. On został sierotą. On widział, jak jego matkę odprowadzano. Jego ojciec był Polakiem. Jego matka jako Żydówka została wyciągnięta. On ukrył się w mieszkaniu bliskich swojego ojca na strychu i widział, jak jego matka była wywlekana prawdopodobnie przez tych tak zwanych czczonych żołnierzy wyklętych. I on mi opowiadał tę historię. Mówię, proszę pani, w tej księdze pamięci, którą państwo wydali, jest. I mówi, tam jest więcej informacji o mnie, ale mówi, tam jest przekłamanie. I zaczął opowiadać. I mówi, że do państwa. Ja później mu jeszcze znalazłam jakieś, prawda,
materiały, ale już nie jemu wysłałam je, tylko jego synowi na adres mailowy. I on wtedy ze mną rozmawiał i na tym się już zakończył się ten nasz kontakt. Ja wysłałam temu synowi materiał, on podziękował i na tym się zakończył nasz kontakt. I to była też taka właśnie niezwykła historia, kiedy człowiek mający tam ponad 80 lat opowiadał mi swoją historię swojego życia. Mówił mi o tym, jak zmienił swoje nazwisko, później jak znowu wrócił do tego nazwiska, prawda, bo to było nazwisko, ale mnie nigdy mnie nikt o to nie pytał, wie pani. Ja byłem lekarzem po prostu. Nigdy mnie o to nikt nie pytał, czy jestem Żydem, czy nie. No i to właśnie takie historie niezwykłe, prawda? Niezwykłe historie i one do mnie docierają stale. Ja mam mnóstwo takich sytuacji. I wiem, że tak jak księgi pamięci są wydawane przez nas i to jest nieprzypadkowa rzecz, ja w to naprawdę dużo też serca i zaangażowania wkładam, żeby te księgi kolejne się ukazywały i żeby też spajać różne środowiska, którym zależy na tym, żeby te księgi się ukazały. I to świetne takie właściwie projekty inicjuję. To tak samo właśnie robienie, w ogóle upowszechnianie źródeł ma wartość. Tak właśnie tego doświadczyłam między innymi w przypadku takiej rodziny Łabęckich, których potomkowie żyją w Petersburgu i właśnie 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu ich potomkowie dzięki temu, że upowszechniłam materiał, który miał być wyrzucony do kosza, a ja go ocaliłam, edytowałam, włożyłam na stronę internetową naszą, oni tam do tego dotarli. Ja uzupełniłam ten materiał akta metrykalną i do tego dotarli, dopowiedzieli historię i też pani Helena Marczenko napisała mi przed świętami Bożego Narodzenia w 2022 roku, niech panią Bóg błogosławi, bo ja teraz mam wrażenie, że w te święta Bożego Narodzenia przy stole ze mną wreszcie usiądzie cała moja rodzina. Odkrycie historii, ale innego rodu, prawda? Więc materiały źródłowe, a takimi są księgi pamięci, są wartością absolutną. I uważam, że księgi pamięci z jednej strony pisane przez tę społeczność żydowską dla upamiętnienia, prawda? Żydów, których z jednej strony pochłonął Holokaust, z drugiej strony te wydarzenia tragiczne, które miały miejsce w Polsce, to uważam, że te księgi, one były z jednej strony dla nich pisane, z drugiej strony na język polski tłumaczenie ich jest wartościowe o tyle, że to w bardzo wielu przypadkach chodzi o właśnie Żydów polskich, prawda? I ten język polski tutaj jest kluczowy do tego, żeby te księgi znowu jakby zyskały drugi oddech i napełniły świadomość potomków tych Żydów, którzy będą szukać swoich korzeni, bo ci ludzie szukają stale swoich korzeni, mając ich mniejszą bądź większą świadomość, a ja wiem, że jest taka siła w człowieku, ta siła to jest intuicja z jednej strony, taka dobrze jak jest podbudowana świadomością, która zawiedzie do tego źródła wreszcie. I chciałabym, żeby takim źródłem ważnym, bo to jest źródło narracyjne, więc to jest takie źródło, nie tylko element, prawda? To jest coś takiego, to jest spoiwo, bo to jest w kontekście pokazuje całą tę społeczność. Ja kiedyś poprosiłam jedną z pań, która też była bardzo ważna i decydencka właściwie, jeśli chodzi o popularyzację historii Żydów polskich w Polsce. Poprosiłam o to, żebyśmy razem podjęli działania związane z wydawaniem ksiąg pamięci. I ona powiedziała, wie pani, można, ale ja zamarłam. Co będzie po tym ale? I dowiedziałam się, że można je wydawać, tylko trzeba tam powyrzucać te wszystkie takie rzeczy, te wszystkie obyczajowe, coś tam, prawda, że to te kulturowe, te tam wszystkie opisy. Po prostu ręce mi opadły, przepraszam bardzo. Zostało? No właśnie ręce mi opadły. Ja mówię, ale wie pani, ale to nie ma sensu. Ale doszłam do wniosku, że to nie ma sensu w ogóle rozmowa z tą osobą na ten temat. Także jeśli ktoś tak to widzi, to po prostu nie ma świadomości tego, czym są te księgi pamięci, prawda? Dla mnie to naprawdę wartościowe źródła niezwykle i uważam, że powinno się iść w kierunku tego, żeby te księgi, jak najwięcej tych ksiąg, jak najszybciej ukazało się w języku polskim. A czy to jest tak, że księgom pamięci często właśnie zarzuca się tą stronniczość, czy ten subiektywizm, ale czy to... Każde źródło ma charakter subiektywny. Znaczy, chodzi o to, że tak naprawdę taka jest
w tym jest też ta wartość, tak? Tej subiektywności po tak. prostu i nie ma Subiektywny. co z tym walczyć w żaden sposób. Według mnie, to jak ja mówię o tym, jak według tego planu tych naszych projektów my robimy, prawda, w towarzystwie naukowym te zadania, znaczy to są moje projekty autorskie, to ja tak wymyśliłam to i uważam, że to jest dla mnie taka tkanka ochronna niejako, prawda, obronna przed tym, że może społeczność nie przyjmie pewnych rzeczy, tak, ale też po prostu chce jakby tworzyć taki balans, prawda, między tymi opowieściami. Z jednej strony mamy subiektywną historię, na przykład właśnie z ksiąg pamięci płynącą danego miejsca, z drugiej strony mamy słowniki nazwisk mieszkańców jakiejś parafii, prawda, właśnie związanej też z tym miejscem, albo właśnie jakąś edycję jakiegoś źródła. Mamy opowieść Truskolaskiego o sokołach i wydaliśmy Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Soku, prawda, wydaliśmy wspomnienia Luby Wróbel, prawda, też wiążącą się z tą historią, więc proszę bardzo, jeśli my mamy już ileś takich materiałów źródłowych, subiektywnych w końcu, prawda, bo ten człowiek też miał określony potencjał swój własny, prawda, swojej własnej tożsamości, który mu pozwolił jako urzędnikowi, prawda, takiemu zaangażowanemu w działalność między innymi sądów różnych szczebli, dysponować świadomością. On napisał tę książkę, prawda, ten pamiętnik właśnie w taki sposób, ale jeśli tam są opowieści na przykład o bieżeństwie, prawda, jeśli tam są opowieści o II wojnie światowej doświadczanej w Łomży, no to my mamy kolejne materiały, które dają nam możliwość nałożenia tej właśnie tych faktów, tej historii, tej opowieści na tę historię, którą na przykład proponują nam historycy na podstawie innych źródeł, prawda, i w ten sposób niejako robi się taka pełniejsza całość, prawda? My mamy dostęp do i możemy teraz to sobie jakoś przetrawiać, ale dajemy głos w przypadku ksiąg pamięci gmin żydowskich, właśnie tej społeczności żydowskiej, tak? Z drugiej strony dajemy głos na przykład historykom, czy też takiej potocznej, prawda, wiedzy na ten temat i możemy to wszystko niejako konfrontować, możemy to wszystko badać, możemy to wszystko przetrawiać, ale oddajemy głos. Tworzyć taki dialog, prawda, opowieść o czymś, która ma wiele rozmaitych wymiarów, ale jest źródłem, tak? Jest jakimś źródłem. Więc ten subiektywizm uważam, że to jest tylko i wyłącznie walor. A czy historycy w Pani doświadczeniu korzystają z ksiąg pamięci, czy Tak. mają z tym problemy? Korzystają. Prawdopodobnie, no to są często jedyne źródła w ogóle, prawda? Powiem tak, ja w ogóle jestem zatrwożona, w jaki sposób ludzie korzystają z ksiąg pamięci, bo jak mówiłam, w wielu przypadkach one są tłumaczone fragmentarycznie, ludzie realizują różne projekty, tłumaczą fragmenty tych ksiąg. Ja już nie chcę wiedzieć, czy oni powołują się do tej księgi, czy nie, ale je wykorzystują w sposób taki, no według mnie, niegodziwy. Bo one są całością. Zamiast wydać całość, w przypadku Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej Tykocina, którą tutaj Pan przywołał, myśmy ją wydali specjalnie jako 10. tom, mimo że był 11, myśmy czekali na wydanie 10, chociaż wszystko zmierzało do tego, że ona będzie 10. tomem, ale okazało się, że tam jakieś były administracyjne problemy, ale to nie z naszej strony, tylko współorganizatora tego współwydawcy. W każdym razie doszło do wydania tej księgi, ale proszę zobaczyć, Tykocin, prawda? Miasto, które to jest naznaczone tą tożsamością społeczności żydowskiej. Ono ma tę substancję architektoniczną po Żydach. Przecież jak robiliśmy wycieczkę po Tykocinie niedawno, w związku z wydaniem Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej Tykocina i weszliśmy do tego domu rodziny żółtych, to przecież ja tam czułam po prostu zapach tego okopconego komina, tej kuchni. Tam to wyglądało tak, jakby ci ludzie wyszli, a to, co sobą stanowili ci kolejni, którzy tam mieszkali, to się tak nawarstwiło, że to zostało tam w zapachu, w tych tapetach, prawda, w całej tej konstrukcji tych pomieszczeń, prawda, po prostu zostało. I to nie jest tak, że bo to nam jest niepotrzebne. Nie, ludzie biedniejsi zostawiali jeden po drugim, korzystali z tego, tak jak ci, którzy weszli w Jedwabnem do tych mieszkań, prawda, po swoich sąsiadach. No więc Tykocin takie miasto. I ono o zgrozo bazuje do 2024
4, tam 5 roku, prawda? Tylko i wyłącznie na tym, co tam gdzieś historycy napisali, co tam o tej synagodze wiemy, prawda, co tam. Oczywiście odnosząc się do Księgi Pamięci, ale nie oddają tego źródła wtedy, kiedy chodzą, to nie mówią, że wyczytali to w księdze, bo w Księdze Pamięci zapisano, prawda, tylko opowiadają po prostu. A w Księdze Pamięci jest historia rodziny żółtych, prawda, są inne historie rozliczne. I ta księga nie była wydawana. No, z mojego punktu widzenia to jest jakaś taka ignorancja, która jest niewybaczalna, bo jest muzeum, prawda? Jest synagoga, są inne, jak mówię, architektoniczne ślady, a nie ma Księgi Pamięci, która przecież słowo tam ożywia tę społeczność. No. I jakże to było niezwykłe, jak można było przeczytać chociażby te nazwiska i imiona przy tym pomniku, prawda? Myśmy ich tylko kilka przeczytali, bo ktoś mi powiedział, ale pani ma tylko 3 minuty, proszę pani, ani minuty więcej. Nie. I to było tak okrutnie bezczelne właściwie, bo mówi się, cóż więcej mam niż imię, prawda? Cóż po mnie więcej zostaje niż imię. No, a myśmy chcieli imię i nazwisko przywołać, żeby nie było, że idzie pan czy pani, niesie kwiatki kupione za, ja zawsze mówię, te pieniądze od państwa, tak? Delegat kładzie kwiatki, a pewnie myśli o tym może czasami, no przepraszam, że tak mówię, ale znam ludzi, sama jestem człowiekiem, prawda? O tym, gdzie on się za chwilę uda i czy tam zje obiad, czy może jednak później gdzie indziej, nie? Złoży kwiatki, tyle. Minę poważną zrobi na okoliczność, a w ogóle nawet może nie wie, co tam się stało, prawda, tak naprawdę. No więc ja się po prostu na takie rzeczy nie jestem w stanie zgodzić, tak i mi się wydaje, że to jest niedobrze, że tak jest. Więc tutaj, jeśli chodzi o tę pamięć, no to w przypadku właśnie tego Tykocina, ta Księga Pamięci wydaje mi się, że wreszcie dopełniła jakiegoś dzieła. Mamy Białystok. Miejscowość, uniwersyteckie miasto, prawda? Tam się organizuje konferencje. Sama brałam udział w tych konferencjach. O, to będzie już teraz wydział humanistyczny, zresztą mój wydział, prawda? Poświęcał się historii Żydów. No, chwytliwy temat, prawda, który można sobie po prostu wziąć. Chwytliwy w sensie jeszcze taki niezagospodarowany. Tu zaprosić kogoś, tam zaprosić jakieś takie towarzystwo wzajemnej adoracji się wokół tego stworzyło. Też tam raz brałam udział, kiedy rzecz dotyczyła... Czego to dotyczyło? Akurat wtedy. Nie, 2 razy brałam udział chyba w tym. 2 razy brałam udział w tej konferencji. W każdym razie, no jacyś tacy ludzie, już później właściwie ci sami, za każdym razem. To jakie to jest, prawda, uniwersyteckie podejście? A księgi ani jednej, a 4 jest. I żadna księga nie wydana pamięci Białegostoku. Przecież miasta, które absolutnie też emanował na okolicy, tak jak Tykocin był tym centrum, prawda, takim kulturowym życia Żydów tego regionu, gdzie by się nie zajrzało. Jak się czyta o Jedwabnem, to właśnie z Tykocina Żydzi zakładali tę gminę jedwabińską, prawda? Zawsze gdzieś oni się pojawiają, na taki przygotowałam materiał, to nie miałam problemu, ja właśnie nie wiedziałam, co z tym materiałem robić, bo wszędzie był Tykocin, Tykociński, z Tykocina i tak dalej, prawda? Więc ciągle gdzieś w tych księgach pamięci ten Tykocin był obecny, tak samo jest z Białymstokiem, prawda, czy Łomżą. Więc i nagle nie ma księgi, myśmy wydali tę księgę album, prawda? Jednego dnia promocyjnego sprzedaliśmy tych ksiąg około 200. To jest fenomen, bo są takie jakieś wyliczenia, które mówią o tym, że jak się na promocji sprzeda 18 książek, 18 to należy to uznać za sukces, a myśmy około 200 ich jednego wieczoru sprzedali. To było absolutnie niezwykłe. Jaki był ferment tam, ile przyszło tych osób. Jak kiedyś miałam warsztaty genealogiczne właśnie w Białymstoku i przyszły różne osoby. Wiadomo, to jest miasto do dzisiejszego dnia wielokulturowe. Ja tam miałam przedstawicielkę społeczności romskiej, która nie chciała się, broń Boże, przyznać do tego. Nie chciała się przyznać do tego, że jest Romką. Absolutnie. Miałam 2 osoby, które miały pochodzenie żydowskie. To pani taka była, od razu się od nas odizolowała jedna, prawda? A jedna normalnie tam uczestniczyła w tym spotkaniu. Więc ludzie różnie, nawet w tym tyglu wielokulturowym, prawda, też takim, powiedzmy sobie, w swoisty sposób uważany jest Białystok za takie modelowe miasto, prawda, wielokulturowe, niejako się skryli, prawda, z tą swoją tożsamością.
No ale gdzieś też mają potrzebę poszukiwania tych swoich korzeni. W tym momencie, kiedyśmy właśnie pojechali z tą Księgą Pamięci, no to jak mówię, tyle osób tę księgę kupiło. Niektórzy ludzie kupowali po 10 egzemplarzy prywatnie, po 10 egzemplarzy. Myśmy zaraz potem wysprzedali tej księgi, nie wiem, na cały świat wysyłaliśmy. Tam zaraz była pandemia, to nie mogliśmy wysłać na przykład do Australii. Mieliśmy taki problem, pani dzwoniła, że wysłała pieniądze, jeszcze nie ma księgi, że co tam. A po prostu ta księga nie mogła przejść, bo były te zakazy, prawda, związane właśnie z pandemią. I to bardzo długo trwało. Bardzo długo. Już ja pamiętam, że no ten problem wysłania tej księgi do Australii był taki, że to właśnie sens z oczu nam to spędzało. No ale to tak właśnie wyglądało, prawda? Także no nie wiem, są jakieś takie różne bariery, prawda, związane z tym, że gdzieś jest ta cały czas taka ignorancja. W tym tygodniu miałam taki tydzień bardzo właśnie dynamiczny, ogromnie dynamiczny, bo we wtorek byłam właśnie w tej społeczności romskiej. Było to dla mnie absolutnie niezwykłe doświadczenie. A w środę byłam na spotkaniu miałam taką prelekcję z prezentacją multimedialną dla nauczycieli, którzy pracują w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Łomży. I to była taka rada samokształceniowa ich. I w ramach tej rady samokształceniowej zrobiłam takie właśnie spotkanie, prelekcje, warsztaty onomastyczno-genealogiczne. Dostałam tyle takich sympatycznych, taki sympatyczny odzew, ale ludzie troszeczkę chyba się mnie przelękli, bo pytali o coś tam, proszę wysłać mi tutaj na adres maila, wydawałam wizytówki, zapytanie, ale kiedyś jedna pani mi napisała na Facebooku, z którą wywiad przeprowadzałam w Grajewie. Ona mówi do mnie tak: pani Małgorzato, jak ja panią bardzo lubię, ale wie pani, jak ja do pani piszę, to ja strasznie tak się boję, bo ja nie wiem, czy ja napiszę dobrze. Pani jest przeuroczym człowiekiem, który przepięknie opowiedział historię liceum medycznego w Łomży. No ona mi takie rzeczy, także ci nauczyciele może też do mnie napisać, bo ja nie wiedzą, prawda, jak to... No nie wiem, w każdym razie, ale jakąś taką barierę czasami, prawda, gdzieś tam jest bariera, ale ludzie zaciekawieni podchodzili, dopytywali, jeden pan nawet się ze mną zidentyfikował, mówi, proszę pani, to myśmy się w tym samym roku, czy pani wie, rodziła? Jestem też 66 rok, się rodziłem w Rudkach. Ja mówię, no widzi pan, to już to mamy wspólne, ale od razu nam się oczy śmiały, bo mamy coś wspólnego, mamy grunt, prawda, i to jest kapitalne. Także ja wykorzystuję każdą możliwą okoliczność, żeby w taki sposób zupełnie naturalny, po prostu taki, no, tak jak to czuję, mówić o między innymi tej społeczności, ale nie tylko żydowskiej, bo ja mówię i o prawosławnych łomżyńskich, i o ewangelikach łomżyńskich. Ja mówię o tym wszystkim, dlatego że uważam, że to jest nasza tożsamość. Trzeba być świadomym tego. Chciałbym zapytać jeszcze o pani plany. No właśnie, ja powiedziałam jakiś czas temu, że się planami nie będę dzieliła, prawda? Ale to, co jest jakby wpisane już w pewien taki rytm, prawda, działania, to ja mogę o tym powiedzieć, no bo to już po prostu się dzieje, prawda? Bo przygotowujemy teraz właśnie w ramach takiego grantu, który trwa do 2028 roku, ale już właściwie mamy wyczerpane wszystkie działania, bo to już jest po prostu wszystko prawie zrobione. Mamy przygotowane, jeśli chodzi o te tematy żydowskie, to mamy przygotowaną Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Kolna i mamy przygotowaną Księgę Gminy Żydowskiej Czyżewa. Jeszcze ją douzupełniamy jedną i drugą o teksty, które są tłumaczone z hebrajskiego. A teraz właśnie będziemy wydawać Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Grajewa. Czyli mamy Kolno i Czyżew, Grajewo będziemy wydawać, a tamto jeszcze dopracowujemy. I to są cały czas takie zasoby, a jednocześnie eksterpujemy materiał metrykalny, który pokazuje społeczności od XVII czy XVIII wieku i jednej i drugiej przestrzeni, czyli właśnie i Kolna i Czyżewa. Czyżew jest naprawdę w ogóle wspaniała księga Czyżewa, wspaniała jest ta księga Czyżewa. Kolna jest również niezwyczajna. Ten pan, który przyjechał, właśnie, bo to też za tym wszystkim, i to nie jest przypadek, ja uważam, to absolutnie nie jest przypadek, bo ja sama pewnych scenariuszy bym nie wymyśliła, gdyby nie życie. Jak oprowadzałam właśnie tych państwa, którzy przyjechali do Kolna, to już ta księga miała być kończona. No ale ja nie chciałam tego robić na łapu-capu. Myślę sobie, a co mnie obchodzi to 600-lecie? Jak przez tyle lat oni tutaj nie mówili, to jest dalej, prawda, jeszcze chwilę poczekają, a to będzie zrobione jak należy i wtedy będziemy działać. No i właśnie
zaniechałam takiego pośpiechu, ale myślę, że w tym roku już ta księga się ukaże. I właśnie spotkałam dwoje tych ludzi, tego pana ze Sztokholmu i tę panią z Nowego Jorku, młodych ludzi, którzy chcieli poznać historię swoich przodków. Znalazłam materiały, między innymi właśnie w bazie tej księgi pamięci, prawda? Bo tam mogłam już ileś, chociaż pan był bardzo dociekliwy, chciał wiedzieć rozmaite jakieś takie szczegóły, bo on sobie już wcześniej, prawda, wyczytał, jest informatykiem. Ten pan zresztą z tego Nowego Jorku, który teraz do mnie pisze w związku z Rutkami, on z kolei jest ekspertem do spraw sztucznej inteligencji. Jak ja mu wysłałam ten materiał 10-stronicowy dotyczący jego rodu i w ogóle tych przedstawicieli być może, którzy z nim na pewno byli spokrewnieni, to on mi wysłał dosłownie za jakiś czas takie opracowanie przetworzone automatycznie przez sztuczną inteligencję, prawda? I ja po prostu zobaczyłam, jak on to wszystko poszatkował i tu pytanie, tu pytanie, tu pytanie. Więc tak to jest, prawda? Ale właśnie ci ludzie młodzi z tego Kolna, nie ma księgi pamięci gminy żydowskiej przetłumaczonej na język angielski. I oni postanowili, ona postanowiła, Amanda, ona ma na imię Amanda, ta właśnie pani, postanowiła, że ona będzie tę księgę tłumaczyć. I już mi fragment tej księgi wysłała. I ja tę księgę wstawiłam na naszą stronę internetową www.name.lomza.pl i ta księga tłumaczona przez Amandę jest właśnie na tej stronie. I jak właśnie ten Szlomo się nazywa ten właśnie chłopak ze Sztokholmu, on z kolei też się zajmuje informatyką i jej poradził, jak ona ma to przetwarzać, żeby jej szybciej szło tłumaczenie z jidysz, prawda, na angielski. Żeśmy się komunikowali we troje przez pewien czas, później już oni sami się tam i powiedzieli, że jak będzie promocja, to absolutnie wezmą udział w tej promocji i ten Szlomo powiedział tak, że ta księga pamięci gminy żydowskiej Kolna to jest najwspanialsza książka, jaką on kiedykolwiek czytał. Czyli proszę sobie wyobrazić, jaką dla tego młodego człowieka, którego przodkowie z Kolnem byli związani, ma wartość. Jaką ona ma dla niego wartość. To ten, o którym mówiłam, że przyjechali rano z Warszawy swoim samochodem, przyjechali swoim samochodem jeździli, przyjechali swoim samochodem, zakwaterowali się w hotelu, zjedli śniadanie i on już do tej godziny, o której się z nim spotykałam, chyba to była 10 albo 11, zdążył po tym Kolnie tam oblecieć rozmaite miejsca i znalazł to miejsce po Mezuzie. Kiedy żeśmy szli, ja prowadziłam ich absolutnie intuicyjnie wtedy, bo najpierw szliśmy do tej części takiej, gdzie są te takie pożydowskie przestrzenie, można pokazać, że to są domy właśnie pożydowskie. To doprowadziło nas do tego miejsca, gdzie on rano, chodząc samodzielnie po Kolnie, znalazł to miejsce po Mezuzie. I to było dokładnie miejsce naprzeciwko ratusza. A wcześniej ja zadzwoniłam tam do znajomego i poprosiłam, czy nie możemy się spotkać, no bo on przyjechał z rodziną, w związku, że jest 600-lecie Kolna, to czy pan burmistrz, nie poświęciłby mu czasu i nie chciałby się z tą rodziną spotkać. I pan burmistrz odpowiedział na to pozytywnie. Bo już ja wcześniej, będąc na warsztatach, zapowiedziałam jego wizytę, bo korespondowaliśmy ze sobą. Więc proszę zobaczyć, ile takich rzeczy dobrych się wydarza. Pan burmistrz spotkał się z nimi, dostał jakieś tam gadżety w związku z tym 600-leciem, a akcent dla tej społeczności żydowskiej w tym tradycyjnym, prawda, środowisku, które obchodziło to 600-lecie nadania Kolno Praw Miejskich, się pojawił. To nie był przypadek. Ja wierzę, że to nie był przypadek. To po prostu takie rządzenie losu. Więc te sytuacje związane z tą społecznością żydowską naprawdę nas budują. Też niedawno odwiedził nas taki pan, który jest rabinem. Przepraszam bardzo, ale nie zapamiętałam nazwiska. Powinienem sobie może zapisać jakieś notatki i porobić, ale może to i dobrze, że nie robię. I nie mam tych notatek, może jest bardziej autentyczne, bo jak ja się zajmuję, jak mówię, nazwiskami, nie mam pamięci do nazwisk absolutnie. Przekręcam ciągle czyjeś nazwiska. No, i w ogóle staram się nie wypowiadać nazwisk, jeśli nie jestem pewna. I ten pan rabin też mu pomogliśmy znaleźć korzenie. Przyjechał latem do nas, dokumenty rozmaite, pani Ania Zarzecka w naszym towarzystwie szybciutko mu tam wyjęła rozmaitych tych przodków, dała, położyła mu stertę tych różnych rzeczy, napisał nam rekomendację świetną i wysłał. Przyjechał z żoną akurat w czasie, kiedy u nas są czereśnie, poczęstowaliśmy ich tymi czereśniami, wpadli, bo jechali akurat na Litwę, wpadli do nas, mówi, że już wcześniej wpadali, a u nas było zamknięte, no bo sezon taki wakacyjny, to u nas czasami są urlopy.
ale wtedy wpadli, absolutnie Pan był pełen podziwu. Pan pewną historię swojej rodziny jakoś tam przekręcał, tak fajnie omawiał, to tak, no, powiedzmy sobie, tak szedł po linii najmniejszego oporu, a to się tak nie da i nie powinno, prawda, bo myśmy mówili coś innego, on nam mówił coś innego, no ale w gruncie rzeczy daliśmy mu dokumenty i sobie tam mógł, prawda, pewne rzeczy jakoś tam wyjaśnić i uładzić. Także no właśnie takie rzeczy się dzieją, prawda? Ludzie mają szacunek dla tego, co robimy, a my z kolei, mając świadomość tego, jak bardzo obszerną bazę informacyjną posiadamy obecnie w EUTN-ie, chcielibyśmy tę bazę móc jakoś upowszechniać i na przykład na tej naszej stronie www.name.lomza.pl potrzebujemy takiej przestrzeni na to, by ona była przetwarzana na język angielski i szczytywana w taki sposób, prawda, żeby ludzie mogli do tych materiałów docierać bezpośrednio, a nie tak jak na przykład pan Marczenko, prawda, że on tam wpisywał tych labęckich, łabęckich i w rozmaitych innych odmiankach, prawda, zanim polskiego jeszcze się nie zaczęli tak dobrze uczyć, że obywatelstwo otrzymali. Na razie dostali kartę Polaka, teraz o obywatelstwo się już starają. No to po prostu byłoby to wygodniejsze, więc ja tak powiem do końca chciałabym znaleźć taki podmiot przestrzeni tych instytucji, które dbają o dziedzictwo kulturowe Żydów polskich, takiego partnera, który byłby zainteresowany tym, aby ten nasz materiał pomóc nam przetwarzać w taki sposób, który by docierał do szerokiego kręgu odbiorczego, bo my mamy swoich odbiorców, bo dociekliwi znajdą nas, ale ja uważam, że ten materiał jest na tyle poważny, na tyle niezwykły, tak opracowany, to także jest mój słownik antroponimów, prawda, Żydów łomżyjskich, naprawdę bardzo bogaty materiał, ale mamy jeszcze inne materiały, naprawdę ta baza jest ogromna, oczywiście my się nie możemy porównać z Polin na przykład, prawda, Państwo mają też ogromną bazę, ale my dla tego naszego subregionu, prawda, mamy, a zresztą Żydzi byli narodem mobilnym, więc to nie jest tak, że my tutaj, bo do nas się ktoś zgłasza z Wałbrzycha, czy tam pani do mnie kiedyś napisała, bo jej mąż ma korzenie żydowskie i ja jej odpisałam, coś jej wysłałam, ona my będziemy w kontakcie, pani, która jest radcą prawnym, pani niezwykle sympatyczna, ona w ogóle była tak mi wdzięczna. Ja myślę sobie, za co, kobieto? Przecież ja to robię nie dla siebie, bo co z tego, że ja wiem? To jestem tylko jednym elemencikiem, takim drobniuśkim, prawda, który powinien wiedzieć, czy chce wiedzieć, ale to do ciebie ma to dotrzeć, bo to ty masz być bogatsza o tę świadomość, że ten twój mąż, prawda, rzeczywiście, ci jego przodkowie to tutaj byli, bo on ma jakiś przekaz, ale ona do końca tego nie wiedziała. Myśmy coś jej wysłali. Ona szukała chyba babki swojego męża. Znaczy tak powiedziała, że to babka męża, prawda? Nie wiem, czy to nie ja, ale no tak napisała. W każdym razie z tą panią korespondowałam, też jej coś tam pisałam. I mnóstwo było takich sytuacji, więc uważam, że to wszystko jest tutaj warto. I to jest jakaś takie zadanie na przyszłość. Ja na pewno, nawet jak się odsunę od pewnych rzeczy, nawet jak się nie uda gdzieś jakoś znaleźć tego podmiotu odbiorczego, już zbudowaliśmy taką redakcję właściwie tych pinkasów, to ja zbudowałam, bo to ja wchodzę w relacje z tymi ludźmi, prawda, którzy współpracują z nami. Taką przestrzeń, którą trzeba byłoby, ja myślę, bardzo chronić i szanować i dać jej możliwość jeszcze takiego, powiedzmy, rozwoju. Bo doświadczenie nasze w związku z tymi pinkasami jest naprawdę znaczące. Natomiast jeśli chodzi o te instytucje właśnie zajmujące się historią Żydów, no to ja niestety nie znalazłam takiego odbiorcy, prawda, który chciałby życzliwie nas wesprzeć. Oczywiście współpracujemy z Muzeum Getta Warszawskiego nad wydaniem Księgi Pamięci Gminy Żydowskiej Pragi. To kapitalny projekt, no ale pani też, pani dyrektor Muzeum Getta Warszawskiego, profesor Katarzyna Persson, to dla mnie wyjątkowa osoba. Ona nie ignoruje, prawda, ludzi, ona szanuje ludzi, ona współpracuje z ludźmi, ona się stara, ona zabiega, ona chce, ona ma świadomość. To jest kapitalne, więc pani absolutnie, prawda. Ja nie będę wymieniała instytucji, prawda, w Polin żeśmy organizowali wspólnie tę promocję, no też ona była bardzo ważnym takim akcentem. Może też powiem szczerze, no bo nie potrafię inaczej, może ja oczekiwałam troszeczkę czegoś innego, prawda, ale wyszło coś troszeczkę innego, z tym, że no każdy ma swoją politykę, swoje działanie, prawda, chociaż znowu użyłam tego słowa politykę, nie znoszę go, prawda, ale nie użyłam go na pewno przez przypadek, mimo że tak, prawda, ciach zrobiłam, ale to nie przypadek. I właśnie no, myślę, że to jest tak, że no, powinno się liczyć z tymi, którzy
mają niełatwe zadanie popularyzacji tej historii i chcą to robić, ponieważ rzeczywiście i robią to konsekwentnie, powinno się liczyć z takimi właśnie podmiotami i je wspierać, bo one mają dużo do powiedzenia i mogą dobrą robotę robić na tym gruncie takim lokalnym. Kiedyś ktoś powiedział, ale u nas takich lokalnych inicjatyw to nie podejmujemy, pan mi powiedział jeden. Lokalnych inicjatyw nie podejmujemy. To ja powiedziałam temu panu, że on mi odpowiada jak nauczyciel z dyrektor szkoły pewnej takiej prowincjonalnej szkoły. To pan się na mnie obraził, że ja powiedziałam o nim, że on jest, prawda, że on jest jak dyrektor prowincjonalnej szkoły, on jest tutaj jakimś tam ważnym w Warszawie. No więc, ale ja się akurat, mnie to w ogóle nie zirytowało. Pomyślałam sobie, że jeśli ktoś podchodzi indywidualnie, prawda, czy jakoś osobiście do tematu, a powinien do tego tematu podchodzić jednak jako instytucja, za którą odpowiada, to w ogóle nie ma co z takim człowiekiem współpracować, bo to są ludzie, z którymi współpraca nie może być nawiązywana. Więc ale mam nadzieję, że ten dorobek, który my mamy, po prostu już będzie taki trwały ślad, prawda? I nawet gdyby to się miało dzisiaj skończyć wszystko, to jest po prostu. To jest, ja mam ogromną satysfakcję. A z tymi historykami, z tymi instytucjami jak się współpracuje, niektórzy wspierają, niektórzy jakoś są, prawda, przeciwni. Dzisiejsze to spotkanie też traktuję jako taką rzecz, która będzie już jakąś cegiełką, prawda, w tym wspólnym dziele, też budowanym przez państwa, przez nas, jakbyśmy nie byli traktowani czy lokalnie, czy regionalnie. Czasem ktoś mówi, bo to trzeba bardziej tak wychodzić globalnie. Ja mówię, ale przepraszam, dlaczego ja mam kłamać? Dlaczego ja mam kłamać? Dlaczego ktoś nie może mi uwierzyć, prawda, w to, że robimy rzeczy lokalnie, prawda? Dlaczego? Więc ja chcę budować świadomość. Ja nie będę zakłamywała rzeczywistości, więc to tak jak tam właśnie, wie pan, Białystok, Uniwersytet w Białymstoku ma ogromny dorobek. Można powiedzieć coś takiego, tylko co za tym stoi? A ja nie chcę, żeby za tym nic nie stało. Ja chcę, żeby za moimi słowami stało to, co rzeczywiście stoi, prawda? I tyle. I już, No i absolutnie stoi, dorobek, po prostu moim zdaniem monumentalny, po prostu już absolutnie i absolutnie ma wymiar to, o czym pani mówi, na tym to chyba trochę ma polegać, to znaczy to jest lokalne, ale się uniwersalizuje, rzetelne, tak. ale ma oddziaływanie przecież tak naprawdę globalne, bo mamy na całym świecie. Absolutnie, bo mówię, ten odzew, wie pan, to, że się Pinkasy wysyła tu, gdzie ta Luba też tam jest wysłana, prawda, rozchodzi się, ktoś do nas pisze, ktoś z nami koresponduje, ktoś zadaje pytania, ktoś drąży, my odpowiadamy, nie zostawiamy nikogo bez odpowiedzi, nikogo, kto nas napisze, zgłosi natychmiast, ja to po prostu czuję jak misję. Ja mówię, szukamy i od razu szukamy, prawda, i wysyłamy, co mamy. No więc tak, to nie jest lokalne. To zawsze jest tak, że się zaczyna od prawda, małego, żeby to rosło, jeśli to ma wartość, to urośnie, prawda, to urośnie. Natomiast jeśli ktoś nas tak chce kategoryzować, nie wszyscy mogą mieszkać w Warszawie, prawda, i w Warszawie działać. Także to jest, dla mnie akurat to nie jest jakaś ujma. Ja wręcz to uważam za rzecz taką, bo z tej takiej perspektywy właśnie tej na przykład Łomży, to lepiej widać również Warszawę. A tylko szkoda, że Warszawa nie widzi tej Łomży, ale to może kiedyś jakoś tak będzie to działanie w tył i z powrotem. Znaczy z perspektywy Warszawy wiele rzeczy nie widać, po prostu taka jest prawda, absolutnie. Pani Małgorzato, ja bardzo dziękuję za rozmowę, po prostu słucham Panią jak zahipnotyzowany, naprawdę. Czy chciałaby Pani na koniec coś jeszcze dodać, cokolwiek, co Pani zdaniem tutaj powinno paść, absolutnie pełna dowolność, co jednak tutaj w kontekście tej rozmowy powinno się pojawić? No to ja mogę powiedzieć coś takiego, że Łomżyńskie Towarzystwo Naukowe im. Wachów w Łomży na szczęście nie jest osobną instytucją też. Bo ja rozmawiam z Panem, Panie Józefie, miałam kontakt z Pana mamą, Marią Markiewicz w Tykocinie i ja podziwiam to, co Państwo robią. I też ktoś mi powiedział, że to jest lokalne, ale przecież do Tykocina i do Państwa, prawda, między innymi, przyjeżdżają ludzie z całego świata. Zaglądają tam, prawda? Zaglądają tam, chodzą śladami i spotykają Państwa. Przestrzeń prywatnego muzeum, które
no, ma też wartość taką, która się przekłada na świadomość inteligentnych, świadomych mieszkańców Tykocina, którzy wiedzą, czym jest ocalanie pamięci, prawda? Ja wiem, że Państwo mają taki potencjał własny w historii rodzinnej, który na przykład jest spojony z Łomżą. Proszę zobaczyć, już to nam się rozszerza, prawda? Rozszerza. Tu mamy Tykocin, tu mamy Łomżę. I to jest niezwykłe. Więc z perspektywy właśnie tych naszych wspólnych inicjatyw, prawda? Czy publikacyjnych, czy właśnie tych takich animacji jak Wycieczka po Tykocinie, prawda? Czy innych, które mam nadzieję, że będziemy podejmowali też wspólnie, wrażliwości ludzi tych właśnie w tych małych społecznościach lokalnych, to poziom zyskuje to miejsce, prawda? Inny poziom, taki u odbiorcy, który się pojawi w tym danym miejscu. I ja uważam, że tak właśnie podsumowując tę moją wypowiedź, że te wszystkie aktywności świadomych ludzi, świadomych w różny sposób i ze względu na rozmaite motywy działania, są wspólnością, która no, przekuwa się na wielką wartość, jaką jest właśnie ocalanie pamięci, jest kształtowanie historii, ale takiej świadomej historii i jest też taką działalnością, która myślę, że pięknie tworzy postawę ludzi. A więc idziemy tutaj w kierunku właśnie znoszenia tych wszystkich takich ksenofobii, prawda? W kierunku właśnie takiego neutralizowania postrzegania historii, prawda? Idziemy w kierunku, no właśnie, wyzwalania takich postaw, zarażania ludzi tym, że skoro ktoś poświęca swój własny potencjał na taką czy inną działalność, to znaczy to ma wartość. Kiedyś mnie jeden pan, któremu dałam Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej, chciałam dać Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Łomży, bo tam było też o jego miejscowości, o której on pisze teraz, zapytał, a ile wam ci Żydzi płacą za to? Ja mówię, nie płacą nam za to. Nikt nam za to nie płaci. To jest historia. Mówię, zobacz, zajrzyj do tej księgi i niosę w jego kierunku Księgę Pamięci Gminy Żydowskiej Łomży. A on dosłownie, jak ja bym szła do diabła ze święconą wodą, wycofuje się. Ja mówię, ale co ty robisz? Mówię, Andrzeju, co ty robisz? Mówię, weź tę księgę, zobacz, daję ci ją, otwórz ją, poczytaj i wtedy miej stosunek do tego, do czego tak właśnie jesteś zniechęcony. Położyłam mu tę księgę, dałam ją mu. Od tamtej pory ten człowiek, ja widzę, że ma w stosunku do mnie taką postawę, już nie kiedy mi tutaj przypiąć jakąś łatkę, czy właśnie o tych Żydów zapytać mnie, prawda, tylko w jakiś taki kąśliwy sposób, tylko właśnie postawę szacunku. Takiego zdystansowanego, bo się odsunął, bo ja postawiłam na swoim, jednak tę księgę wcisnęłam, prawda? I myślę, że to właśnie takimi małymi krokami, prawda, idziemy do celu. Znaczy, jakby realizując, myślę, że potencjał własnej świadomości, własnych umiejętności dla takich zadań, które dla nas indywidualnie są wartością. I tyle. Bo księgi też tego uczą, że indywidualna pamięć to wartość. Nie ta budowana na okoliczność tego, że mamy XXI wiek, to może czegoś innego potrzebujemy, tu wytniemy, tu przytniemy, tak przytniemy, to powiemy, tamtego nie powiemy, prawda? To powiemy, tego nie. Tylko właśnie trzeba to budować z perspektywy własnej wrażliwości. Myślę, że to, co dobre, wartościowe, to ocali się zawsze, w każdej rzeczywistości. No, to ja bym takich mądrości jeszcze Państwu mogła to naprawdę dużo opowiedzieć. Ja bym tak za każdym razem to kształtowała z innej perspektywy, ale już naprawdę nie chcę zanudzać. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.